A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In tusibka hasanatun tasuhum wa in tusibka musibatu yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Intusitka lamun mekenani ka ing sira Muhammad. Intusitka lamun mekenani ka ing sira Muhammad apa hasanatun apa berita apik atau kaapian. Kana sering kaya dene kemenangan. Wa ghanimah lan untuk ghanimah atau harta jara. Tasuk gumongko ndadekno elek apa berita hasanah utawa nyusahno apa berita hasanah ing munafikin. Wa indusik kalamun mekenani ka ing sira Muhammad apa musibah syiddatun tegese masa sulit atau kejadian sulit yaqulu mongko padha ngucap sapa munafikun sing go senderek perang qad akhadna amrona min qabl qad akhadna teman-teman ngalap kita maksudnya gawe sikap kita amrona ing urusan kita bil hasmi kelawan tenanan. Hina takolak nalikane ngari sapa kita mingkop wisange sedurunge ikhlas musibah qabla di musibah saking sedurunge ikhlas musibah wa ta'ala lan padha mengu sapa munafikun wa hum khalid munafikun marifuna iku bunga kabeh bunga atau seneng dima kelawan perkara asoba kang kenane apa maka isira kul ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin ngucap la yusibana illa ma kataballahu lana la yusiba ora mekenani nak ing kita apa ilama kecuali perkara kata bakang wis negdir sapa apa lana maring kita kata bakang wis negdir sapa apa lana maring kita dua maulana wa ala wahi tawakkalna la yusibana illa ma kata lana Allah negdir iso batal ing kena emah, mesti kena musibah emah. Gua tak Allah kemaulana iku bendoro kita, nasiruna teksidat sing nulung kita, mutawali umurina lan dat sing watai urusan-urusan kita. Wa alam wahilan maring Allah saratan palya tawakal mongko tawakal sapa al-mukminuna pira-pira wong sing mukmin. Kul ngucap sira Muhammad hal tarab basuna, ana ta ora padha nunggu sira kabeh fihi khatfu iddataen, sangka kata tarab basuna minal asli. Tanta ziru na tegese ora ningali sira kabeh ya kok aento tumiba bina kelan kita apa illa iddal husnaya ini kecuali salah sijine barang loro sing apik karo illa iddal akibata ini kecuali salah sijine akibat loro al husnaya ini kang bagus karo pote dawa husnaya ini utasniatu husna itu dadi tasniane lafaz husna lafaz husna takni su ahsana kang dadi muannats lafaz ahsan. Husnaya ini nopo anas ru tegese kemenangan awi syahadatu utawa mati syahid. Wa nahnu natarabbasu bihi. Wa nahnu kalute kita iku natarabbasu. Iku ngenteni kita nanta diru tegese ngenteni kita bikum lan sira kabeh ayusi bakumu. Yen to mekenani kum sira kabeh sapa apa diajar bin lan siksa. Fekko min indihi saking ngersane Allah. Min endihi saking kersane Allah rupane dikori asin lan anane gledhek utawa musibah utawi bencana korian minan sama saking langit au bi aidina utawa kelawan pira-pira tangan kita mukminin bi ayu ganalana gambare arep yen to den paringi izin sapa lana marang kita lisum ing dalem merangi sira kabeh Patarok basu mongko nunggu sira kabeh dina kelawan kita zalika ing ngono kejadian maksudnya sama-sama menunggu kejadian inna ma'akum mutarabbisun inna tak temne kita ma'akum sertane sira kabeh mutarabbisun iku wong sing ngenteni kabeh akibatakum ing akibat sira kabeh tul ngucap sira Muhammad antiku tau an aukarha antiku nglakoni infak sira munafikun kita atillah ing dalem taat ning Allah tauan kelawan suka-suka, kelawan kesadaran, awakar bento kelawan dipaksa. Layu takop dalam itu, orang bakal den tompo, opo infak mingkum sangi sira kabeh. Opo sing ra ditompo ma opo wae anfak tumuhu kang lakoni infak sira kabeh ku iman. Innakum tak temne sira kabeh kuntum ikono sira kabeh kaum fasikin kang fasik kabeh.
Wal amru te lafaz amar atau bentuk amar bentuk perintah guna ing dalam kene di makna khabari kan yang maknane khabar. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Wa ma mana'alan orang alang-alangi hum ing munafikin apa antuk bala ento den tampa bilia iwata minhum saking munafikin apa nafaqatuhum pira-pira nafaqoi munafikin. Mereka tidak terhalangi untuk diterima apa illa annahum kecuali kelan sebab saat temene munafikin fa'ilun tidak annahum dadi fa'il wa antuk bala tidak wa antuk bala maf'ulun dadi maf'ul illa annahum kecuali saat temene munafikun kafaru ngafiri sapa munafikun billahi lan Allah wa bi rasulihi lan kelawan utusan Allah wala tunalan ora padha nekani sapa munafikin as-salata ing salat illa wa hum kecuali te munafikin iku salah iku arah-arahan mutafaqiluna tegese ngrasa berat kabeh. Wala ing sikunalan ora padha nglakoni infak sapa munafikun illa wa hum kecuali utai munafikun karihuna wong sing ora seneng kabeh. Annafaqata ing nafaqah. Li anagum krana sak temen munafikun iku aduna iku ngitung utawa nganggep sapa munafikun hak ing nafaqah dianggep masroman ing barang sing rugekno. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum mongko aja gawe gawok maksude aja gawokno aja dadi kagum ka ing sira ku amaluhum dunya-dunyane munafikun wala auladuhum lan ora jumlah anak-anak lanange munafikun ela tastin tegese aja ngalap aja nganggep apik sira ni amanah ing nikmate kita alihi ngatasi munafikin faya mongko te nikmat iku sidrojun iku mok nglulu tok napa nglulu inna ma yuridu an ngersakno sapa Allah li adiba minto paring siksa sapa Allah ing munafikin ayu adibahum tegese ento nyiksa sapa Allah ing munafikin biha kelawan ikilah nikmat fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunia rupane buktine ijma perkara yalqauna kang padha nemoni sapa munafikun jam iha ing dalam ngumpulno nikmat minal masyaqqati sange masyaqqah wa bihalan ing dalam nikmat minal masaibi sang kira-kira terjadi musibah. Wa tadakalan dadi eling takruja tekse dadi eling apa anfusuhum metu ilang. Eta takruja tekse dadi metu apa anfusuhum. Apa awak napa nggih nafsune utawi napa nyawa-nyawane munafikun sangka kata wa tadakalan dadi ilang. Eta takruja tekse dadi metu apa anfusuhum nyawane munafikun wa hum khalil munafikun wa kafiruna kafir-kafir. Kayu aji baru mengkonin sosok Allah ing munafikun fil akhirat indal akhirat asyad dalam kebelan kang nebeng siksa. Wa yahlikuna lan padha sumpah sapa munafikin billahi atas nama Allah innahum laminkum satene munafikun iku laminkum bagian saka sira kabeh mukminun ati bagian saka mukmin. Wa ma minkum lan ora ana te munafikun iku minkum setengah sangi sira kabeh. Walakin nagum tetapi ne utai munafikun iku kaum yafrukuna kang padha pisah sapa kaum. Ya kau munafik sehingga bodoh kuatir sawo kau kaum antap lalu yang tong lakoni surah kabeh dihinggan munafikin kal musyrikuna kal musyrikin kau dini pira-pira musyrik. Payah lipuna mongko podo sumpah kau munafikin tapi akan kelawan utawa krana rasa wedi. Kau terang lebih sing apa? Iki masih surat Taubat, surat dengan dikane ulama diarani suratus set, surat sing buatan enten nuansa nopo nuansa rahmat sehingga rata-rata ulama buatan yunatno maca bismillah. Terus surat Tobat mulai awal ngantos akhir niku buatan disunatno maca nopo bismillah. Karena semua nuansanya niku menghujat utawi menyudutkan kaum nopo munafik. Kemudian diterangkan ciri utama kaum munafik termasuk jika seorang mukmin dapat kenikmatan tasuk mereka susah. Nak wong mukmin tok musibah, mereka napa? Seneng. Iki kalau tak cerita secara sosial politik zaman itu. Kan itu rujuknya tentang Nabi Muhammad. Karena posisi Nabi Muhammad itu maksum, orang yang terjaga dari dosa, dari hadun nafsi, dari kepentingan pribadi. Jika ketika orang membenci Muhammad, berarti membenci Allah. Dan kalau Nabi Muhammad itu dapat nikmat orang munafik tidak senang, berarti benar-benar apa? Munafik. Mereka sing gedeng Nabi tentu berarti gedeng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wonten masalah-masalah sing sepihak. Ini rumono tenan. Masalah-masalah sing sepihak. Sakniki niku misale wonten kanca tai tangga utawi sinten mawon. Untuk nikmat.
Misalnya saya jadi DPR, gue jadi menteri. Karena kamu beda partai atau beda NU Muhammadiyah terus gue gede, itu termasuk yang munafik tuh. Gue diri wong munafik itu nak mau momen tuh nikmat orang ini udah pertanyaan. Mergokan itu, kalau lu punya beberapa kali pengalaman diskusi bagi dia ini. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kau rujuke sing mujma'ala, kau rujuke sing Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad ora tak utus kecuali rahmatil alamin. Ya saiki ora ana nabi sing ana ulama. Ulama warasatul anbiya. Berarti ulama ya rahmatil alamin. Dari kiai sing penuh optimis. Ana kiai sing mesti boten. Ora mesti nabi rahmat, kiai kadang nggo bencana, aku kadang godoli. Mergo kadang itu kan wonten ulama napa? Su, cara iya wonten ulama napa? Su. Begitu juga sekarang masalah kepartaian. Kalau ada kiai atau tokoh atau siapa saja yang mukmin dapat nikmat, entah itu DPR, entah menteri, entah presiden, entah apa saja. Kowe gedhe termasuk munafik. Padahal ciri utama munafik nak ana mukmin untuk nikmat boten napa? Seneng, boten seneng. Nak untuk mukmin untuk musibah napa? Seneng. Itu pertanyaan-pertanyaan yang perlu dijawab. Jadi kita orang pulau kira munafik, ya normal, jadi biasa gedeng wong dan mawon. Dia biasa, cara pulau bukan urus dihukumi apa? Mari keduren, justru kena ngukumi sing gedeng ku munafik, posisi ini sing mbok gedeng ini setingkat nabi, paham ya? Paham. Padahal dekne dadi DPR ya mesti nguntungno Islam, ya mesti manfaati kanggo iman. Nak sing gedeng dihukumi munafik, artinya posisi ini setingkat nabi, sehingga sing gedeng dihukumi munafik. Paham? Cara kurang biasa, sing gedeng biasa, sing gedeng ini apa? Biasa. Wong padha biasane hukumnya padha biasane, dadi ora ekstrem, paham? Wong padha biasane. Kalau sering debat ngoten para kiai, memang masalah iku aneh. Ciri utama munafik itu kan iku lho Gus, gedeng wong mukmin. Itu cuma masalah nak sing gedeng wong iku kok hukume munafik, berarti posisi wong iku setingkat. Nah. Iku ora tunggale dadi kiai saking pedene. Wah, jenenge kiai cara musuhe. Wah, jeneng nabi sing gedeng akeh kaya Abu Jahal. Berarti kaya ngoyokno nabi sing gedeng kowe kaya Abu Jahal. Cek mulyane. Padahal kadang wong gedeng kowe perkara kowe salah. Paham? Kalau baleni kita tidak bisa pakai ukuran-ukuran yang dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena perbedaan kelas Nabi bagaimanapun maksud sehingga yang gedeng Nabi tentu jelek tapi yang gedeng kita kan kadang kesalahan kita misalnya kita kiai berjamaah bedino salat kopiah baik jadi mau ditera karuan kok mesti gedeng tapi gedengnya rata-rata kita sebagai kiai itu buat ini menurut ketulungan. Lah nek sing gedeng ini mbak anggap biasa dia gedenge wong kaya nabi gedeng Abu Jahal. Lah kok penak sampean kaya nabi wong iku kaya Abu Jahal. Wah. Jangan-jangan kowe sing kaya Abu Jahal kok medhit. Lha betul iki tenan. Sebab niku kula pribadi ben ketemu pangeran jemben selamat. Saya itu sampai detik ini itu memposisikan diri gak awam. Digedenge wong ya ora tak pikir, seneng ya ora tak pikir iki biasa mawon. Karena kalau saya tersinggung atau saya merasa yang gedeng saya itu orang jelek, berarti saya memposisikan diri kayak sinten Rasulullah. Antara kalau sing gedeng hukum sosial biasa. Berhubung kumpul, kadang ada masalah ya sudah gitu saja, normal-normal saja. Ono sing seneng ya biasa, ngajin bareng ngopi bareng, orang seneng banggune, lagi biasa. Dan kita harus sebagai ulama di zaman akhir biasa begitu, sehingga kita tidak terjebak sebagai ekstremis. Tapi juga jangan memaksakan hukum sosial melintasi batas agama. Nanti kamu jadi sekuler. Makanya itu menjadi masalah usul fikih. Hal ma'fu tiba bihi Rasulullah khitabun li ummati amlan. Apakah kalau khitab untuk Rasulullah berarti khitab pada umatnya amla atau tidak? Ada mengatakan tidak. Karena Nabi punya khususiyah. Yaitu termasuk karena Nabi maksum. Jadi tidak bisa disejajarkan dengan orang niki rumah tenang. Terus bukti sejarah ketika Abu Bakar mimpin, itu digedingi kelompok Fatimah. Mergo Abu Bakar dianggap salah kelola nenggone warisane Nabi tidak diberikan sinten Fatimah.
Kalau ukuran gedeng jadi munafik, tentu Fatimah munafik. Mergo gedeng Abu Bakar. Engko era Ali digedingi Muawiyah, berarti Muawiyah munafik. Ora ono bener. Mulanya dari Ibnu Taimiyah tenggene kitab beliau punya fatwa Ibnu Taimiyah ditanya, apa para wali itu boleh jadi wali senajan to musuhan? Jawabnya dia boleh. Bisa sokat itu wali kabeh ya tukaran ya perang tapi tetap pada wali sendiri. Karena itu masalah yang nggak bisa disejajarkan dengan Rasulullah. Kalau orang yang benci Nabi pasti kafir atau murtad atau munafik. Tapi yang benci kita itu tidak mesti. Karena antara iman kita dengan kebencian itu sesuatu yang berbeda. Ini rumah tenang. Jadi kita tidak bisa menyamakan ya atau menggeneralisir atau apa saja yang terkait hukum-hukum sosial antara kebencian dan kesenangan. Sebab itu kata merikin atau Rasulullah ya rujuknya hanya Rasulullah, tidak mesti kita, ya. Tidak boleh kita, ya hanya Rasulullah. Ini penting kalau aturakan, kalau saat ini enak sama wanti yang lucu, kok gedeng kiai, mesti wong elek. Bukan gedeng kiai, gedeng jenengan. Wong itu bekirio gitu seneng. Lho kudu jenengan lho ning. Lho mulo lu selawase anak kiai turunane kiai, itu lho ya ora rasane dadi kiai, dadi harus dibedakan. Mulane misale kula PKB kok jamu KP3, wong ora anut kiai, sampun anut kiai, cuma kiai kula PKB. Nang kok sing PKB ngamuk, wong ora anut kiai kualat, kula pun anut kiai, tapi kiai kula P3. Paham? Nak ngono ora kok ora anut kiai, ora anut jenengan, paham gitu. Paham ya? Kalau di mana? Jadi kita ini harus jelas. Wong sing gedeng kita ora iso mbok arani gedeng ya. Karena kadang tidak mengkiaikan kita tapi mengkiaikan kiai lain. Jadi saya lagi nak juga partai Islam. Wong arane kiai kuat. Maksudnya ya partainya dekne, misalnya PKB, P3 napa? Ya Allah pun alhamdulillah kula tak urip-urip gak anut kiai. Lah partai mau tepaan ya kula PDI. Yo anut kiai, satu kiai itu apa? Ya kan tidak masalah. Artinya sekarang nggak bisa ada jaminan sing gedeng kiai, gedeng Islam. Paham ya? Sing seneng kiai, seneng Islam ra iso. Wong kadang kiai iku tambal butuh ben partai sawangane religius nglibatno kiai. Iku ora perkara Islam itu. Iku tambal tuh. Jadi sekarang itu tidak bisa ada ukuran. Begitu juga menyangkut negara. Buatan ini kalau pelajari betul di masalah ini. Kalau bertanggung jawab di depan Allah. Kalau nanti istikharah masalah Tuhan, masalah naisen, masalah Tuhan negara. Dulu, kalau nanti diskusi kalian tokoh-tokoh perjuangan Palestina, kalau nanti tanglet. Dulu itu ketika Nabi Muhammad, orang kan dibedakan dengan iman dan kafir. Iman dan apa? Kafir. Karena belum ada sistem naisen, sistem negara. Nah sekarang kalau ada masalah, di mana hukum agama itu di bawah hukum negara. Itu gimana? Misalnya Indonesia diserang Arab Saudi. Kowe mani ku padha Islame rawani Arab Saudi nyerang Indonesia. Wajib perang apa betul? Sekarang hukum agama itu kalah dengan hukum negara. Kamu sebagai muslim tentara Amerika ditugaskan invasi Irak. Kamu sebagai orang Irak beragama Kristen melawan tentara Amerika yang kebetulan beragama Muslim. Kamu kelompok Densus 88 Muslim masa ini wong Islam. Atau sebaliknya kamu adalah teroris yang Kristen karena kebetulan berkoalisi dengan teroris Muslim atas satu hal. Musuh Densus apa? 88. Karena sekarang masalahnya kompleks. Ekstremis di Irlandia itu Kristen sering kerjasama dengan ekstremis Muslim karena sama-sama punya kepentingan ganggu stabilitas. Teroris yang di WTC itu khususnya di Jerman. Sebab itu sekarang tidak ada jaminan gimana juga. Sekarang Arab Palestina yang Kristen banyak dan mereka perang melawan Israel. Kadang orang Israel sendiri sudah beragama apa? Islam. Indonesia hati PHP. Belala pas perang bisa kok musuh Belanda, Portugal, belala kafir terus.
Coba kalau ada orang India ngelawan Pakistan zaman Abdul Ala Al-Maududi, zaman Muhammad Iqbal. Orang India yang pro-sekularisme tidak masalah menjadi 3 agama mayoritas di India. Islam ekstremis ingin negara Islam sehingga memecahkan diri jadi Pakistan. Setelah jadi Pakistan, sekarang ada masalah lagi. Ada yang pro-Amerika di Amerika, yang satu pro-Taliban, Pakistan dekat pro-Bolone Moro, Bolone grupe dulu, sesuai golongannya Moro, golongannya sebutin Patani dan sebagainya. Itu pro-sekularisme, perang meneh. Tidak ada selesai. Paham ya? Karena sekarang ada batas negara, batas komunitas, batas organisasi, macam-macam. Mulanya kalau sanji paham, kenapa Quran itu kok khusus Nabi Muhammad sering kan? Kena sing gendeng gue mas tetap kafir. Inna sami aka wal abtar sing gendeng gue mesti ala. Tapi nggak bisa kamu katakan nak segedeng ulama mesti ada orang mesti gedeng jeneng kan, betul gedeng ulama gue eling-eling oke. Lho kula kiai lho ngomongnya tenadil, saya juga kiai kula rasane gedeng wong. Wong ketilah penelitian Gus yang niku gedeng jenengan wong kok gedeng wong ora gedeng wong alim, gedeng aku. Kudu jelas. Karena kita sebagai makhluk hidup bertetangga tentu punya masalah sosial. Di urusan dagang, di urusan tahta, di urusan wanita, jenis wong udah bersih di masalah apa? Masalah. Lalu kalau kepengen, kalau kadang dia percaya teori-teori apa? Kados teori-teori pakar-pakar panik. Di Mesir itu dikembangkan Islam plural. Itu maksudnya itu supaya orang itu kembali ke posisi sosial saja, bukan kembali ke agama. Agama ditempatkan sebagai masalah pribadi itu sebetulnya bukan urusan negara dan masyarakat. Tapi individu menghadapi interaksi sosial itu biar tidak semuanya berbau nopo agama. Lah nek ngono nggak kafir kabeh, misale kowe kiai lunak-lunak penggawemu jamaah. Seneng rondo ayu ora gelem mergo nganggur. Oh murtad wong ora gelem dirabi kiai. Ya gak bisa, wong ora seneng kowe perkarane ki nganggur. Oh marane murtad itu, dilamar kiai juga gelem. Tidak bisa. Dia dengan prestasi jamaah itu tidak tertarik. Dia tertarik prestasi PNS, direktur BUMN. Jamaah itu juga prestasi ngelamar wong. Paham ya? Itu kan bodoh. Kalau rasanya jadi kiai. Saya tuh merevisi tradisi kiai yang dulu misalnya ngelamar orang ini santri saya. Kalau betul wani ngelamar terus. Gaya kalau orang wong ya. Gus kalau bela mantu santri. Anak kalau kuliah ben mampu Islam. Ya tidak perlu lagi sana. Ya, santri itu ya Islam. Tapi kita tidak bisa menjual kesantrian, kekiainan dalam konteks dunia. Memang nanya masalah-masalah kan. Itu yang dipecahkan di Mesir di Indonesia. Tapi masalah ini tidak bisa tuntas di Afghanistan. Bagi ulama Afghanistan, orang berkawan Amerika itu sudah kafir. Maka dalile wa yatawallahu minkum fa innahu minkum. Berkoalisi dengan kafir berarti menjadi kafir. Ya itu saja cara berpikir. Itu di Afghanistan, di Irak orang-orang berpikir begitu. Lah Indonesia ini boten. Mereka ulama itu tukang modifikasi. Ulama Indonesia itu modifikasi. Yang mujahadah ya wong iku sing nekani konser Dewi Persik ya wong. Saiki mimpin mujahadah itu orang kampanye partai ya jejer arti. Jadi cara malaikat menghitung ulama Indonesia pusing. Malaikat itu nak tugas di Afghanistan jelas mana putih mana hitam. Tugas Indonesia apa? Pusing. Loh umroh tak gitu. Nak mau Afghanistan umroh orang soleh Indonesia umroh artis gay malah ra kelar umroh. Lho tekan kelar umroh kok paket partai. Bingung malaikat tulis teng Indonesia kok. Engko sing tukang sedekah wong sing deposito bank di sana duwe ri. Sing anti riba ora ora sedekah. Makanya di Indonesia itu jadi begitu. Wong wali kali Joko, umumnya uang nggak tampil buta itu sunnah. Tadi Joko mah tampil nani reng terus. Ini repot. Ngomong itu pun tebak-tebakannya pun repot. Bang, orang Islam nak kesunatan kok ambil apa? Kali Joko nggak ambil apa?
Iran. Ya repot. Tapi itu hikmahnya besar. Indonesia adalah satu-satunya komunitas Muslim yang tidak punya masalah ideologi. Berkau Islam itu pokoknya tidak tok kita. Wong sing ra salat ning Yogya Islam kejawen ya tetep Islam itu keyakinan ulama Indonesia. Artis bloter ya diyakini tetap napa? Islam. Lho pas jilbaban roman jadi ra jaga pelatihan wae Islam gitu biasa mawon. Pas bloter pas jilbaban itu delok jilbab. Bukan ada masalah. Kalau di luar negeri itu jaga penghinaan. Orang biasa bloter pas jilbaban jaga penghinaan. Nah, juga sebaliknya. Di Indonesia ada masalah. Jadi tingkat apa ya? Buat tingkat kengawuran atau kefleksibelan, gue itu bisa arane ngawur atau fleksibel atau apa terserah. Tapi memang nggak bisa di Indonesia itu nggak bisa dikualifikasi. Jadi ini kategori apa jadi. Indonesia, negara begitu itu Indonesia sama India. India yang masih India sekarang. Jika itu film-film India, ada yang gelem, jilbaban yang gelem, tapi tetap perlu kita praposing. Wong jilbaban, tapi perlu kita. Yo mojo takbir. Islam India itu begitu, kayak di Indonesia. Mereka juga Islam Indonesia, gawanan India. Foto di Indonesia. Betul ini kalau cerita. Makanya sekarang masalah jihad dalam konteks naisem itu tidak bisa. Lalu coba sekarang saya tanya, andikan Indonesia itu diserang oleh Arab Saudi, hukumnya jihad wajib tidak? Dan itu dialami oleh negara-negara kayak kasus dulu, Muawiyah diserang Ali diserang Muawiyah. Timur Leste dulu zaman Ibnu Khaldun. Seperti dulu Arya Penangsang, di Wijoyo, Sabto Widoyo, itu terus. Karena ngitungnya itu ya Jipang Panolan musuhan sama pemerintahan Surakarta. Paham ya? Kalau fikih dulu itu kan pakai terminologi kafir musuh muslim, tapi sekarang itu dibatasi hukum negara. Sekarang misalnya kamu itu sebagai warga Amerika muslim, seperti yang terjadi pada tentara Amerika muslim, untuk tugas invasi Irak yang muslim. Kamu sebagai tentara muslim atas nama negara tugas di Dom Aceh. Kalau keluarga dia itu sering ditamoni tentara zaman bapak. Nangis tentara. Saya ini tentara muslim untuk tugas negara membasmi Aceh zaman Dom daerah operasi. Kayak apa tersiksanya sebagai psikologi muslim? Kalau menangi murid-murid Ki Mahfuz Lerbos. Niku muridnya kata yang pernah Pak D tak jalan. Itu dulu ketika Kartosuwiryo itu dianggap bukan oleh fatwa NU. Ini bukan halal diperang. Hizbullah sebagai anaknya NU bela negara nganggap bukan. Niku muridnya maksud kita belum pernah Pak D. Ya Allah gak oleh pun nangis. Bareng tak serang dengan alat itu pas do yakinan. Iya, kue tugas negara nembaki wong sing sedang ya. Tentara yang tuan bapak juga, saya ini muslim. Tugas negara, basmi pemberontak di Aceh, yang kadang pas sholat. Tapi, kamu juga alami yang sama. Mereka atas nama instruksi harus menyerang tentara, yang ada juga sedang pas. Tentara yang namanya makanya yang terjadi apa itu tadi? Tentara muslim atas nama negara penyerang Timur Leste semangat mereka kafir. Orang dia bukan psikolog, podo tentara yang asli Medan yang Kristen, yang punya sejarah dendam Aceh ya semangat. Makanya negara itu paling takut ngutak-ngutik sara. Orang dari SBY dan Gusdur mereka ngomong sara ke pelo, mereka ruwet. Termasuk saat ini kalau katut pelo. Orang-orang tahu pelo namungan jelas. Mereka ya mau takut. Bagaimana menurut Anda tentang agama? Ya kita sepakat agama didudukkan di atas segalanya. Bentuk itu ya rajul jelas. Pokoknya debat presiden. Bagaimana Anda mensikapi antara perbedaan agama dan negara? Agama adalah kita letakkan posisinya tertinggi, teratas. Maksudnya dia ya rajul. Mulai tiap pejabat atau posisi agama di atas segala. Di atas segalanya dia ya rajul. Pokoknya ngomong-ngomong orang karena rumput.
Paham ya, kalau balik malih, biar sampai tidak salah paham. Makanya saya itu setuju nih, sangat-sangat setuju. Saya itu terima kasih sama pembawa Islam di Indonesia. Delalah Wali Songo yang dikembangkan itu dunia sufi. Jadi fikih diajar tentang pondok-pondok itu nembe. Dulu Wali Songo itu hanya mengajarkan pasal setiap personal dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang dilatih hubungannya dengan manusia. Jika mereka tidak bakat hukum bernegara itu kayak apa, hukum interaksi dengan non-muslim kayak. Akhirnya tidak punya masalah ideologi yang seruat kayak di negara-negara Timur Tengah. Kalau di Timur Tengah ruwet. Sampai dulu Irak ruwet. Zaman Saddam, Kurdi, Syiah dibuantai. Jadi pemerintahan Syiah, Saddam diganti. Begitu terus. Nah Indonesia bukan masalah ngoten. Sing ora salat wae sufi. Yaitu aliran manunggal kawula ing sing ra salat tawakal. Indonesia ku seni. Wong sing ra salat, terus tawakale kuwate ra karu. Iya, kayak Indonesia, pokoknya pengamat lah Indonesia pusing. Oh, rato, lah kok munamuni titik kersane Allah. Orang tua, kalau dia wali kamu ini diajar tak tahu. Itu apa? Dikata orang Afgan lain harus guru apa? Wes ngono nang pewayangan sunan-sunan sing syariat digambar amen keok sampai sing jajar-jajar. Ke Sunan Kudus dianggap amen kalah terus sampai sedang. Ayo menantang dukungan Sunan Kudus kalah sampai tumbak apa? Kiblat. Jadi itu bukti syariat kalah sampai kelendel. Ora karu-karuan. Ya dadine ya teli. Tapi itu bagus menurut saya. Artinya karena tidak ada formalisasi syariat, tidak ada kudeta, tidak ada berdarah. Buat ini kalau cerita, sampean bisa bernegara secara baik. Terus ketika era Basim Asyari dia kerja dari Maksumi. Terus Gus Wahid ingin bernegara yang gamel partai. Rupanya NU hanya ormas dipartaikan. Era Gus Dur difikmokkan. Era Muhammad dipecah. Semua hasil itu yang penting bernegara. Orang mau berorganisasi artinya bernegara tanpa berdarah. Dan menurut saya itu bagus. Semua bentuk istihad yang tidak berdarah-darah itu bagus. Bagaimanapun kaidah kita adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Semua bentuk aktivitas istihad apa saja yang bisa menghentikan darah seorang muslim adalah baik. Karena apa? Kita taat beda hanya disalurkan lewat partai politik. Coba kalau kita beda kayak di Timur Tengah. Disalurkan lewat bom bunuh diri, lewat saling bantai, kayak apa gitu? Paham ya? Kita enggak, kalau beda disalurkan lewat partai politik, lewat PKNU, engkau didiskualifikasi, mel partai liane, pokoknya boleh terus, penting orang per. Lalu ini cerita kulo yakin bahwa istihad ulama-ulama Indonesia itu benar, karena paling enggak ada mafsadah terbesar yaitu pembunuhan yang dihindari, yaitu lewat seni beristihad. Ikut afiliasi ke partai tertentu. Sehingga cara bernegara kita adalah berpartai, bukan teruslah pakai bom nopo bunuh diri. Coba kalau sampai kayak di Mesir, Ikhwanul Muslimin titik-titik bunuh. Ketika negara bisa menangkap sekali bersayap tutup digantung, melahirkan dendam sampai sekarang. Engkau nanti di Irak ada Muqtada Al-Sadar dan itu gimana? Di Moro dulu ada Nurmiswari, di Thailand ada Patani, nanti di Malaysia ada Johor sama mana itu Kelantan. Jadi itu kan tidak ada selesainya. Kalau Indonesia kan betul. Sing sekuler di partai dewe, sing Islam di partai dewe, sing spesifik ahli sunnah juga partai dewe. Artinya seni cara berbeda itu masih dalam koridor bernegara. Sehingga itu sesuai kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Paling tidak kita masih pakai kaidah la darara wala dirara. Janganlah melukai, terutama sampai qatl, sampai membunuh. Lalu kalau senang deh kalau fatwa ulama, fatwa MUI, fatwa negara sama-sama anti ekstremis kalau senang. Boleh beda disalurkan lewat seni berpartai. Ini gue tukang bodoh lah, penting orang saling bunuh. Bodoh ini orang biasa, mungkin orang partai biasa bodoh ini pasar. Jangan kira yang tidak berpartai itu orang tukang bodoh ini. Cuma bodoh ini tak lewat partai, buat dagangan, buat apa gitu. Bodoh terus kok cuci, paham? Dongke
ya kan sama. Kalau potensi bodoh ini kan tidak hanya orang partai. Kita mungkin sering bodoh nih, tapi saat berdagang. Paham ya? Kalau baleni malik ya. Jadi sekarang masalah ngecap kafir mukmin itu sekarang diambil alih hukum naik negara. Dan itu repot. Makanya sing apik ora usah ngukumi. Kalau ada fatwa niku saking ulama-ulama Timur Tengah sing berpikiran jernih. Wa anta, redaksinya gini. Kamu tidak akan dihisab Tuhan jika mulai bayi sampai mati tidak pernah menentukan hukum. Sementara kamu akan dihisab Tuhan saat menghukumi orang kafir, sementara hakikatnya dia adalah mukmin. Tiga mananya tenan. Saurip-uripku ora tahu darani bus iku kafir. Iku ora ono hisab. Sementing aku ora darani mukmin. Gamane ya tenan jare. Kowe meneng ora ono hisab. Sementara nak kowe darani wong mukmin sebagai kafir, nak iku mukmin tenan ono hisab. Sementara ekstremis orang paling menuduh anggap wong mukmin ku kafir, karena cara ekstremis bekerja sama dengan orang kafir wis dihukumi kafir. Ekstremis yang dalil apa wa may yatawallahu minkum fa innahu napa minkum. Cara wong kuno mantasab bahabi kaumin bahwa napa nih. Jadi wonten fatwa, kowe sak urip-urip tidak menvonis seseorang itu tidak punya akibat sama. Ini pulau setuju. Perkara Indonesia itu repot. Misalnya di Jakarta, artis-artis kalau diwawancarai, kenapa kamu tidak pakai jilbab pada muslim? Saya kalau pakai jilbab itu berat, tapi saya muslim yang taat. Jadi ragilum jilbaban, kok dari muslim sih taat. Alasannya saya sholat 5 waktu dan umroh. Jadi jilbaban rakelar umroh. Umroh perilaku Islami. Nyatanya di jilbaban ora umroh. Tapi brother gak Islami. Emang yo pikirannya dari dia nak kok ana santane dhewe-dhewe. Ya dhewe ke kakak kowe dari ana santane lho. Mulai malaikat yang tugas di Indonesia super capek karena klasifikasinya ada jelas. Mumpun keselipor. Ana jilbaban berdikira karuan, wong blodor malah donatur. Paham nggih? Ana sing hafid diamali, sing blodor tukang amal ora loro. Jadi donatur blodor, sing didonatori para hafid, para kiai ora loro. Lho enggak itu nyata, donatur rata-rata orang Jakarta. Dari sebagian besar artis. Sing didonatori wong sing soleh-soleh lunak-lunak yang mes. Ya malaikat oleh nulis piye? Jadi betul malaikat lagi Indonesia sarung jadi betul. Nah, kalau buatan jari, kalau peneliti, jadi orang tenang. Orang tenang, kalau buatan jari. Pasti. Ya mungkin orang hukum yang mau menengah. Lah itu orang hukum itu apa-apa orang hisab. Timbang hukum dikli. Pasti timbang hukum apa? Mulane terminologi atau istilah munafik yang surat ini jangan dipukul rata. Kayo Kanjeng Nabi Muhammad. Soal hukum kias ulama warasatul anbiya hukum kias, tapi nak tetap maksudnya Rasul. Sing gedeng Rasul mesti munafik, sing seneng apik. Tapi nek sing gedeng kowe ora mesti gedeng kiai, gedeng kowe, gedeng jenengan. Kowe eling-eling. Wong ora seneng kiai, boten ora seneng kiai, boten seneng jeneng. Yo tunggale ngeten kok misale sampean gedeng cawe wedok. Mergo sombong. Wong ora lanang ora seneng wedok, ora seneng kowe, wedok dia ya seneng. Kudu dibedakno. Wong hukum ngene ora iso. Paham ya? Ini penting kalau aturakan karena sekarang di Afghanistan, di Pakistan itu sedang gemuruh karena cara berpikir di sana begitu. Orang yang tidak pro Taliban gagap sekuler, kalau sekuler Amerika. Ya begitu cara berpikir begitu. Makanya menumpas ekstremis di Afghanistan susahnya bukan main. Karena cara berpikir begitu. Kalau dulu Indonesia Anda, ketika Kartosuwiryo bikin Darul Islam di ITI, NU berani fatwa kalau itu bukan. Padahal sejenis dengan Kartosuwiryo tangga pulau, ini ada yang rembang, yang sulang. Sing fatwa itu tanggane kalau nane bagi diri bapak Mustafa Bisri. Jadi tangga Mas Mani napa? Jadi sederhana. Tangga Mas Mani napa? Tangga.
Sulang itu kidul Rembang. Jadi di Bangkok yang tengah kota Rembang. Mas Mai Songkul, hubung nasional gegere gak karu. Engko saya bertakok itu yang dene. Gus cara jenengan Islam sekuler pundi? Masalah jin. Jaringan Islam liberal cara jenengan kafir napa murtad? Kuwi sering takok. Kowe pilihan kafir be murtad, kurang sitok pilihane. Kafir murtad Islam mukmin. Nah, sapane kafir napa murtad? Ya jawaban kowe. Ngapuran jawab penjara kata jawab. Antara jenengan setuju gak betul bunuh diri? Enggak aku setuju, aku dhewe ra wani bunuh diri. Muni ora setuju, wis tenang. Orang-orang umumir apa-apa ya ribet ora karuan. Aku muni ra, aku pengen seneng. Mergo ciri utama manusa iku ora pati roh. Timbang aku muni roh dibule keliru. Paham kok balik balik. Aku jawab ra roh pengen seneng. Mergo ciri utama manusa ora pati roh. Timbang jawab roh tapi dibule keliru. Sekarang itu banyak pertanyaan tentang Islam liberal, Islam kultural, atau ada Islam ekstremis, ada Islam pro negara, pro apa. Pak Islam wartawan sama takut-takut uang. Nah ini kalau setuju balik dengan hadis dunia Islam ala komjen syahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakat wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Mulai hadis ini apa? Sing jenenge Islam apa? Islam model zakat, ngakoni salat, ngakoni zakat kuwi. Sampai ndak usah mikir detail. Iku mau syahadat tapi blodor. Iku kiai tapi medit. Iku kiai tapi rawani perang. Lah iku enggak usah begitu. Pokoknya anggere wong yakini salat wajib zakatnya sudah itu Islam. Bunyal Islam napa? Salahnya sendiri kamu menambah unsur-unsur sosial di dalam Islam. Misalnya terorisme atau ekstremisme itu kan lahir dari hukum sosial. Kekecewaan karena ketidakadilan melahirkan ekstremis itu kelahiran dari kekecewaan. Buktinya sekarang di Timika, di Timur Timur, orang mesti kecewa karena yang punya privat mereka kok yang menikmati orang Jakarta. Akhirnya banyak teroris yang menembak pegawai-pegawai privat. Di Irlandia teroris bukan Muslim, Irak itu bukan Muslim. Paham? Jadi teroris itu sudah identik dengan Muslim. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Lo teroris tarifnya itu orang yang mengancam keselamatan orang lain jenenge teroris. Buktinya banyak wanita cantik jadi pateni itu yang mateni yo teroris karena mantan pacar kecewa. Lo enggak lo tarif teroris itu apa sih? Orang yang intimidasi menakut-nakuti orang karena kecewa pacaran juga jadi teroris. Kecewa karena adu warisan keluarga dia jadi apa? Teroris. Antar geng mafia juga jadi apa? Teroris. Nanti orang Islam udah bodoh. Ketika terminologi teroris hanya pada Nurdin kita terjebak. Mulai nak pintu teman-teman itu masalah. Tobat ya dari pintu sudah apa? Jadi masalah terorisme itu bukan akarnya di Islam, cuma bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Terorisme. Mantan kecewa, mantan pacar kecewa bunuh. Mantan berjahat, pembagiannya keliru juga membunuh. Antar geng juga apa? Orang privat Timika kecewa juga paham ya? Dengan demikian terorisme itu bukan unsur Islam tapi unsur karena apa? Kekecewaan. Biar jelas masalahnya. Paham ya? Jadi kalau nyuwun sangat ya. Jadi kalau kami balik ke teori ilmiah ya, katenggene Quran itu memang tujuannya hanya Nabi Muhammad. Soal ada kias hukum analogi memasukkan ulama itu hanya hukum apa? Kias. Karena memang sekarang ulama posisinya warasatul. Tapi marisi gak wae to, ora marisi maksume, paham ya? Marisi gak wae to. Iku wis gak wae tengah hati, wis sepenuh hati wong gak wae nabi wis kowe ora banding. Tapi boten ngarah marisi maksume Rasul. Paham eling-eling. Namung marisi gak wae boten marisi sifat napa? Semangat. Mun terus. Lau ya didu namal jalan. Umpama padha metuki sapa munafik maljalan ing nggon mirip. Yal jauh kang iso padha delik sapa munafik ilahi maring malja au madharatin utawa metuki ing pira-pira gua sing jero gunung jenenge madharat. Saro dibatekse pira-pira gua sing ning gunung niku nak bahasa Arabe madharat.
Nak mudakholan gua yang tenggene tanah datar. Awal mudakholan utawa nggon nggih persembunyian. Nggih, padha nggih maknane nggih gua. Mau dian ning tempat ya 10 nakang iso padha mancing sapa munafik ku ing maute. Lawal lawa yektine padha mengo sapa munafikin ilahi to menuju sapa munafikin ilahi maring maute. Wa alaihi ta munafikin ya sebabuna iku padha kesusu atau padha tergesa-gesa sapa munafikin. Ya sauna tergesa-gesa sapa munafikun fituhuli ing dalem masuk ning ngene mutakolan. Wal insirafu lan ya fi'al insirafi lan napa mengo anggung sing sira kabeh soan kelawan cepet-cepet layar dulu kang iso ora balekno ku ing insirafu se napa perkara kuwi. Kal farasika dene jaran ajamu ingkang pedhet. Wa min gumlan setengah sange munafikin manute wong yang juga kang nyek sapa man ka ing sira. Yu ibuka atau ya ibuka engkang nyepelekno atau engkang menghujat sapa man ka ing sira sedekah ing dalam masalah sedekah fikos sedekah tegese ing dalam bagi sedekah. Faino utu mongko lamun den paringi sapa munafikin minha sange sedekah robi mongko padha rida sapa munafikin. Wa lam yutaulan nalikane ora den paringi sapa munafikin minha sange sedekah ida nalikane te munafikin ya sepotuna iku padha gedeng sapa munafikin. Walau anagum mau tak temen munafikin rodu iku padha puas sapa munafikin mak ing apa wae ata ingkang paring gume munafikin sapa Allah wa rasulun minal gona ini sing pira-pira goni wan fiha. Lan padane gonae wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin hasbuna wa te kecukupan kita kafina te kecukupan kita Allah. Sautina bakal paring lan kita sapa Allah wa mati sing anggere Allah wa rasulun lan utusane Allah. Min goni matin sing goni mak ukra ingkang liya. Matekse perkara yaksina kang nyukup pemana ing kita. Inna ilallahi rabbibun. Inna satana kita ilallahi maring Allah rabbibun nek seneng kabeh. Ayuh nina yang penemukene sapa ana iki. Wajah pulau tejabil lalu lakana seran lagu bektine ana pori itu seran apik lagu bagi munafikin. Pun itu terang sing masalah boten tekan. Niki rumono tenan iki masalah boten tekan iki penting. Masalah sudah kok. Kalau ceritani kronologi ini masalah juga. Wa minhum mayalmi juga sedekah. Orang munafik itu selalu mengkritik Nabi dalam hal kebijakan pembagian apa? Sedekah. Kalau kemana munafik nyalahno Nabi terus dalam hal pembagian apa? Sedekah. Kalau tak cerita, kalau sebagai ulama tak cerita. Masalah ngelola manusia pancen paling aneh. Nggih, ngelola manusia pancen paling aneh. Kowe nek ana wong melarat mbok bae terus mari manja, mari lama. Gak boga keliru, marah ke orang apa? Ini kalau tak cerita masalah kontroversi. Rasulullah gak ada adatnya. Misalnya kalau dituani Mustafa, sauri-uripe saya ini ngaji kulo. Padahal rata tak kayak duit, ngaji terus. Wonten santri anyar lagi biro ngaji tak kayak duit. Gak mesti sahabat kan protes. Lo foto-foto kayak duit, aneh santri teng kawah. Itu ngaji lagi biro pasti kayak apa? Lah Nabi dia sebagai tokoh sering punya sikap yang secara lahir kontroversial. Napa kontroversial? Akhirnya sahabat banyak yang protes, ya Rasulullah. Bagaimana Anda tidak memberi santri yang lama, sementara santri yang baru jenengan tak tiba? Jawab Nabi, saya ini suka mengasihi orang dan pemberian saya itu menyelamatkan dia dari neraka. Maksudnya ternyata itu disebut mu'allafati napa? Qulub. Wong ngene iki senenge kiai perkara dikei jajan dikei iki. Nah ora ya rapati su. Sementara sing koyo musuh waru ben ora dikei apa wis seneng wani mati. Yo ben wis kadung ikhlas terus no ae ora arep-arep. Kok malah ikhlase batal, Pak. Ikhlase mari napa? Lho niku kula gadah cerita. Gadah cerita otentik. Niki kula tak cerita. Ben sampean ngerti ilmune dadi tokoh paling berat tak ngadepi niku. Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, sak urip-uripe teng Mekah. 13 tahun sakwise teng Mekah gagal mergo dihujat terus pindah teng Madinah. Ditulung tiyang napa? Madinah. Ini disebut tahun Hijriah. Teng Madinah 10 tahun Nabi sukses luar biasa. Akhirnya penduduk Mekah sing dhisik gedeng Nabi saiki Islam, termasuk Abi Sufyan, presiden napa? Mekah. Presiden Mekah niku Islame badha fathi napa? Mekah. Jenenge Abi Sufyan. Barang teng Madinah harta melimpah dari goni, mana ana penduduk Mekah nabinya keilu wedhus nganti 100, 200 wedhus 100 wedhus. Lah sahabat antur wedhus kurusi ta ora digawe. Lho niki kisah nyata sampean delok teng riwayat Ahmad.
Akhirnya sahabat Ansor sing nom-nom gunengnya. Jenenge wong ya miha asal usule. Maksudnya wong ya Kanjeng Nabi. Padahal ketika ada sahabat Ansor, wa suyufunatak turu min dima'ihim. Pedang-pedang kita itu masih basah dengan darah-darah wong kafir-kafir itu. Lho saiki Islam lagi rong dino, ambek Nabi dimanja kayak begitu. Walhasil itu salah paham itu terjadi. Akhirnya ambek Nabi diceluk kabeh. Sahabat Ansor disuruh di tempat tertentu. Sahabat Muhajirin badhe derek masuk, ada Abu Bakar Umar. Karena terus sampai Nabi dilarang. Selain sahabat Ansor tidak boleh nopo. Mas. Lalu pidato Nabi paling dramatis dan itu saya tiru sampai nanti saya meninggal. Pulau tiru. Nabi pintar oleh ngandani. Apa betul? Kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Bagaimanapun itu tidak adil. Bagaimana kita yang bela jenengan tidak pernah dengan kasih papas. Sementara mereka yang baru Islam dengan kasih banyak. Mereka ngomong Mekah itu sausé Islam orang Medina. Jaluk upeti be Nabi. Mereka dianggap sana. Nabi Sufyan pernah pakde balik. Mereka dianggap apa? Nabi oleh pidato yang terkenal itu hafal. Saya persisnya. Ama tardona ayarji annas bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong-wong suwarene iku senenge wedhus mbek unta. Mergo suwarene kepentuk dunya tak kei wedhus tak kei unta. Mereka kembali nggawa wedhus nggawa unta. Aku ra gak melu. Kowe balik nggawa aku. Wa tarji'una antum bi Rasulillah. Aku sahabat pastor do nangis rodina ya Allah rodina. Mulane usirine kena apa Nabi disarekno ning Madinah. Nabi tiyang Mekah. Disarekno teng Medina. Mergo wong Mekah rono iku ora goleki Nabi, golek wedhus sampe unta. Sementara wong Medina mau entuk Rasulullah, akhirnya Nabi disarekno. Akhirnya wong Medina wong Ansor kula rido sak urip-uripe mboten jenengan sukani napa-napa. Tapi malah entuk ibadate sinten Rasulullah. Ini wa ama tardona ayarji annas bisa diwal gair wa tarjiuna antum bir. Lan kula dadi kiai, bae kula sing seneng-seneng ngaji ngaten. Kula kan ramah teman-teman mau senenge pas ngaji ben ngaji. Ora usah seneng kula perkara tak sugoi kopi teh mana repot. Biasa seneng ngaji kok saiki medun pakat mau trimo seneng teh. Malah turun kan. Lan kula paling ra seneng ditamoni tiyang sing seneng kula ngaji mboten seneng. Wong biasane senenge perkara ngaji, malah saiki seneng perkara mangan. Ini medun apa? Pangan. Medun apa? Pangan. Itu kiai harus berlatih menjaga energi ikhlas itu harus dilatih. Karena orang itu pasti pernah bodoh. Artinya bodoh nggak sendiri. Kiai yang dulu kita khidmati, apa lu ngorang di duit, apa itu khusus anak era di duit. Itu nak wis tua era do suge blegedu, paham ya? Nak wis suge blegedu level Jakarta dua mitra. Gue kelasnya mangane kongkoi yang restoran. Dan yang daerah tetap kere. Iku nak mbok latih ro duwe, malah latihan ora ikhlas. Mana ikhlas rasa batal, paham? Ikhlas rasa nopo? Paling ngeri kalau ikhlas batal itu ngeri. Lalu kaji Nabi gak datang ngoten. Sahabat yang punya reputasi ikhlas, kayak Abu Bakar, Umar, sahabat Ansor, buatan dikasih paham. Tapi orang-orang Mekah yang Islamnya anyar dikasih banyak. Itu tes-tesannya amal tardo nak yarji anna subis hati wal bair wa tarjuna antum nopo virus. Akhir orang-orang soleh kabeh Ansor Muhajirin untuk Kanjeng Nabi. Gini ku Kanjeng Nabi akhirnya disayakno teng Budi Medina. Wong Mekah tetep entuk dunya nganti saiki kelakuane ngono iku ono silsilah. Di wong Arab sing saiki turunan wong Mekah sing dhisik bareng Islam njaluk wedhus njaluk Pak. Jadi kan yo kaget ada wedik yo kaget. Iku mono turunane wong-wong sing sawise Islam njaluk wedhus ben apa? Sementara Medina mboten. Sampe tak critani geopolitik. Kanjeng Nabi nganti wafat teng Medina. Abu Bakar jadi khalifah di urip teng Medina. Umar urip teng Medina. Enggak ada sahabat yang mau kembali ke Mekah. Akhirnya ulama-ulama katut-katut. Buat ada ulama yang urip teng Mekah. Imam Syafi'i, Imam Malik urip teng Medina. Mulane Mekah mboten nate gadah tradisi keulamaan. Nggih, Mekah ini mboten gadah tradisi keulamaan. Tahu-tahu dikuasai Wahabi. Mulane wong kok Said Muhammad disempar-sempar ning Mekah. Ojo kaget kena Mekah tradisi ulama. Mergo mulai dhisik sangka Rasulullah sampai sahabat ora tahu ana sing seneng manut napa Mekah. Termasuk ulama-ulama besar kata Imam Malik. Ini mboten kurang nang Mekah. Sak
nganti kabudut teng pundi? Medina. Imam Bukhari itu wonten masjid Bukhari ya teng pinggire masjid Nabawi. Uripe ke teng pundi? Madinah. Sehingga tradisi keulamaan teng Mekah terputus. Sampai sama gitu. Jika sampeyan golek hadis teng Mekah, golek ilmu teng Mekah kan ilang. Sing ana pasar sen iki. Mboten enten ulama. Jadi ulama nak teng Mekah pendak haji mau, berarti niku doang teng Medina. Jadi ini ceritanya apa? Jadi sampai ojo kaget, kenapa Mekah yang induknya Islam tapi tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia. Wong India di tradisi dhewe kados jamaah tabligh. Ning Indonesia di tradisi dhewe kaya NU Muhammad. Dia jadi Islam sak dunia aku yakin Mekah ku ini. Tapi ikhwale ibadah bali lo kabeh. Ora ana sing anut standar Mekah. Ulama sak dunia bali lo kabeh, boten sik-sik kabeh bali lo. NU bali lo urusan kunut, wis roh Mekah ra kunut ya tetep ae ku. Muhammadiyah bali lo perkara tarawih, wis ngerti disutin 20 rakaat tetep ae bali lo walon. Jadi NU bali lo kunut, Muhammadiyah bali lo tarawih. Lho ini tenan. Kenapa kok wani bali lo? Mergo tradisi ulama di Mekah sudah punah, sudah apa? Punah. Enggak punya tradisi keulamaan. Dulu juga ada sanad. Dulu saya Mahfud Abdul Musi orang termasang alim. Saya sinten Mbak Umar Nawawi Banten. Terus sinten saya Mbah Khalil Bangkalan itu enggak ada yang terasan di Mekah. Termasuk wonten petisi Nahdlatul Ulama zaman Pangeran Syarif itu isinya ya protes. Ben sampean ngerti. Karena apa? Karena dalam sejarah Mekah itu tidak sempat dibina Rasulullah. Mergo Rasulullah 13 tahun di Mekah gak sukses, gagal. Amin diteror terus. Ning Madinah sukses, bareng sukses ora balik teng pundi? Mekah. Mulane bareng Kanjeng Nabi badha Fatih Mekah ini ben sampean ngerti, badha Fatih Mekah Nabi itu asik. Asik lungguh teng asli sofa. Asli sofa nurian tempat dalamnya Nabi. Nabi dalamnya sekitar asli sofa. Nabi kita asik badha Fatih Mekah. Asiknya Nabi sakjane mergo ngerti saiki Ka'bah iku ora disililingi berhala. Nggih, mergi Ka'bah pun mboten dikelilingi napa? Tapi sahabat Ansor sing dhewe Nabi curiga. Amar rajul fa'adrokat hurfatun fi ahli wa ulfatun fi ashirati. Jenenge wong mesti kangen dek kampung halaman. Jangan-jangan Nabi gak gelem mulai. Mergo Nabi kita asik. Kita asik bersengkrama ketemu kanca-kancane pernah misanan gak terus putrine sinten? Abi Sufyan, ketemu Abi Sufyan. Tak terus Islam mendadak terus. Mulane Fatih Mekah man gatola darah Abi Sufyan bawa napa? Amin, dilindungi. Bareng kita asik. Akhirnya sahabat Ansor komentarnya mirip. Jenenge wong mesti luwih seneng kampung napa? Halaman. Akhirnya bareng ngoten Nabi nimbali sahabat Ansor. Apa betul kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Akhirnya terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip mbek kowe, aku mati ya mbek kowe. Jadi ada garansi dari Nabi mesti kontuk. Mergo al-mahya mahyakum wal mamat. Lan saiki nek ana kiai ra konsisten ora niru Nabi. Nabi napa konsisten. Lho kiai dianggap pejabat, iki mergo duwe santri sing samina wa atona. Sing cara partai politik dianggap konstituen. Lho bareng diwongno pejabat nak jagoan pejabat asing mek santri saiki ora asik. Iku jenenge kadang lali napa? Kowe jago wong mergo kiai, jago kiai mergo duwe santri. Jagoan santri ra asik ora entuk wong. Tapi kayak diwongno pejabat perkara santri. Perkara makhluk-makhluk ora jelas niki. Lah tapi kok nek kenal pejabat mesti luwih asik jagoan mek napa? Nang pejabat kuwi enak, Pak Yai mau makan apa? Mau beli tiket pesawat. Padahal dengan mbek santri. Kenapa dong mulai? Sampe telah. Tapi asal usulem iku habis atem, paham nggih to? Mulane kula mbek modern nang paling asik nek pas ngaji ngeten. Muga tak anggap ora kata lali napa? Niku akhire kan Nabi dawuh al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Akhire Nabi balik ke Madinah. Bareng badhe kondur ke Madinah Nabi meriang kudu gerah. Dulu wonten hadis sahih sing kula tiru tenan. Niku Nabi dawuh, "Ya Allah, inni a'udzubika an amuta fiha." Ya Allah, lindungi saya sampai mati teng Mekah. Waktu sang dendame dong. Ya Allah, sampai kalau mati teng Mekah.
Mana dia suka kok kena apa Gus Ba itu kok dingin-dinginnya mbek kaji rasa melok-melok bener Mas. Rasa melok apa? Tapi seneng kaji nggih monggo urusan. Nek kula seneng kaji Nabi. Ini meriah. Akhirnya Nabi disebadari pangeran sempat sehat, akhirnya sakit langsung kemudian Medina sampai wafat. Sampai nopo? Wafat. Mulanya terus terkenal al-mahya mahyakum wal mamat. Mulanya dalam sejarah wong Mekah sing manen dunyane Islam. Ke zaman Nabi badha pati Mekah sing manen ghanimah wong Mekah. Nganti saiki sing manen kaji ya wong Mekah. Adol kaji ngadol dhuwit triliunan. Lah wong kabeh ya nek tok wis sugih pemenang Mekah ngono wae. Jadi Mekah itu iso sugih barokah adol kaji. Kaya mbah-mbah iso sugih barokah ghanimah. Pak. Kowe gedhe ngomong Mekah yo aja tapi tenang ora oleh. Pokoke biasa-biasa. Yo tenan kula lah sebagai orang yang sering baca sejarah wis dendam. Nggih napa? Dendam kok kempor aturan. Ngono sanate angel ora karuan kaji. Yo masalah vaksin meningitis. Niku ora jelas ana unsur bagi. Kamu lihat memutusno rawani tak kok Mekah. Lah Mekah wis biasa kerja sama dengan Amerika. Jadi enggak apa-apa. Tegal suarane ada muni apa? Lah nek muni enggak apa-apa ora usah muki rono ditelepon muni enggak. Suarane ada tetep muni enggak. Enggak apa. Ini ora usah kaget. Wong sejarah ya wis ngono. Mantus sama. Ulama itu boten enten kerasan sing Mekah. Terakhir ya Habib Zain bin Semit yo. Habib alim saking Bogor sing alim ngurus uripe niku nggih uripe teng Medina. Sampai sama. Lah ulama kalau ini cerita, sahabat ini ben sampean ngertos. Sahabat kados Abu Dzar, kados Mu'ad. Niku era Umar ra kathah futuhat. Niki rumono tenan. Era Umar kathah napa? Futuhat. Umar niku gawaipun futuhatipun ngantos Eropa Timur termasuk Azerbaijan, Tajikistan. Niku sampai Eropa Timur. Termasuk nglahirno daerah Bukhara sing akhirnya nglahirno Imam Sinten. Niku era Umar. Umar sebagai Amirul Mukminin teng Medina ini sempat saat ya, sahabat-sahabat sing sakniki jauh dari Mekah Medina. Ini sing sampai teng Eropa Timur. Ditakoki itu Umar. Hei Abu Dzar, para sahabat, kowe ra kangen Mekah. Wong kowe dhisik-dhisik wong Mekah. Jawab Abu Dzar. Aku ning Mekah paling banter ibadahku tawaf. Paling banter ibadahku tawaf. Nah aku ning kene nyebarno Islam. Piye wae ciri utama Nabi nyebarno apa? Islam. Banyak sahabat, ada yang ke Cina, termasuk yang ke Tatar, ke Selat Malaka, akhirnya ke Garok, Sumatera Bandi. Makanya banyak sejarawan yang meyakini Islam teng Aceh itu bareng periodenya Sayyidina Ali, paham ya? Termasuk Islam teng di Garok. Karena orang meyakini ya dening Panjalu dari muridnya sinten Sayyidina Ali. Ulah ramal-ramal ada ini, nanti Garok termasuk yang setuju. Nah sampai malah setuju di sing temudi. Panjang itu urusannya sampean. Aku pokoknya sing di Sumatera Barat itu loh. Matanya kita perakai pulau lah. Berarti. Lho betul ini pulau tambah percaya bahwa teori yang di kitab itu benar. Misalnya yang ditulis Ibnu Battuta atau yang ditulis yang terkenal itu Ibnu Khaldun. Nama Muqaddimah itu Ibnu Khaldun. Ini ketok barokah ngeten. Barokah huruf Abu Dzar, huruf ulama-ulama. Boten balik ke Mekah, mergo paling banter nang Mekah ibadah namung to. Niku ketok barokahnya. Uni Soviet zaman Uni Soviet itu kan komunisme sebagai ideologi negara. Ateisme juga sebagai ideologi negara. Mereka dikooptasi oleh sistem yang komunis yang ateis. Tapi bareng Uni Soviet pecah, itu langsung menjelma sebagai negara Islam. Iku nunjukno Islam wis mendarah-mendaging. Wong dikooptasi puluhan tahun oleh negara. Ora timo oleh wong sugih, oleh negara. Puluhan tahun dikooptasi oleh negara, kok tetap Islam taat. Sekali negarane hancur langsung mendirikan negara. Iku baru kayak sahabat enggak gelem tok wafat. Sing gelem balik ning Mekah mau nikmati napa? Lan iki dadi wong Islam yo nak ben kaji pisan ae. Kowe nak tepak. Cara tepak jihad mawon, maksudnya mulang. Paham ya? Kowe nek kowe bom bunuh diri ora do tawaf aja jihad. Paham ya? Mau mati.
Lah kula termasuk ulama. Kula boten sombong. Kula sering ditamani kaji sing seneng kula juga. Gus kula kadekno Gus gratis. Tapi ora kaji 30 juta. Aduh badan aku tak nggo tuku Quran tak kirimno ning timur-timur kanthi tak koni mulang. Wong dene kula kaji, ora ora gelem ulama kok kaji. Ya sampeyan apa andi duwe ya kaji ora apa ya wis. Ndak kalau saya nggih, umpama kula wonten tiyang sugih ngekek dhuwit kula 30 juta, kan nggih kaji, ambek kan nggih ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Kula mesti ngilah sing ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Karena saya ulama. Ulama ciri utama tugasnya adalah membacakan Quran, mengajarkan Quran. Ora Quran ciri utama ulama tawaf mboten. Lho, mboten kuyon kula tenan. Ciri utama ulama tenggen Quran ya Rasulullah yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba apa? Ciri utama ulama itu membacakan ayat-ayatnya Allah wa yuzakki. Ora ono Quran cerita ciri utama ulama itu tawaf mboten. Kula mboten gedhe kaji boten, tapi padha-padha nilai. Nggih kula kapan-kapan nggih kaji. Kula nak cerita tentang santri-santri itu, aku kaji kepeksa ditetir di dhuwit. Dadi yo kaji lagi kepeksa. Mereka nak jadi duit diwajibkan apa? Kalau saya utang jasa, jadi baru kayak Islam teng Eropa Timur, termasuk teng Uni Soviet. Niku baru kayak sahabat yang ketika difasilitasi umat disuruh kembali ke Mekah, betul purun apa? Akhirnya mereka meluaskan Islam di penjuru dunia. Barang jadi samar kuantitas, kan lahirnya ulama-ulama besar kasus Imam Bukhari. Samarqandi ngelahirno bapak Sunan Ampel, Ibrahim napa? Asmara. Sunan akhirnya Asmara Konti tenggene Tuban. Asmara Konti kalian desane bapak kula namun 3 kilo. Bapak kula asli kawasan iki. Ngelahirno Sunan Ampel. Sunan Ampel ngelahirno Sunan Bonang. Baru kae Islam ning Eropa Timur, baru kae sahabat sing ora kepengin to. Wah, barang provokator awak. Lha kula niku sing ngaji kula tengene Bojonegoro wis biasa kelompok kabeh gitu ya. Nah, padha tiang-tiang. Sakjane Gus Bayu ngrugekno aku, tapi tangan-tangan yo bener. Mergo dene sadar. Wong piye aku kabeh iya ya dagang. Apik ya kok jujur ya, kowe kok apik waras ae ngene to. Lah kowe kok apik jujur. Bagaimanapun yang unsur bisnis ya ada bisnisnya. Ora usah kok su. Ya oke itu baik, kalau ada kajian itu baik, mergawe ya baik. Tapi kalau semua umat digerakkan untuk senang haji itu salah. Kewajiban Islam tidak hanya haji, kewajiban Islam termasuk menyebarkan apa? Kulo bolak balik matur tengah ngaji niki tempuh ikuti kulo bolak balik matur. Kulo niku sering kan lepas haji tangga kulo. Mun mulai nyai 2005 nganti sakniki tiap tahun kulo tukang lepas napa? Ya kulo tak pidato wis standar. Ya sing haji ini jeneng haji ini ibadah. Ibadah ini bukan haji mau. Sampean melarat sabar nggih napa? Ibadah. Kula kiai mulang nggih napa? Ibadah. Tiang sugih ora kelar kaji sedekah nggih. Ya mungkin ibadah haji ini bapak ini ditampa pangeran, kami mungkin ibadah jenengan sing di luar haji ditampa napa? Itu tahu-tahu seneng tak terus sing haji dak ya gede. Dari sing haji gak ada napa? Gede. Lupa, saya niru Rasulullah. Rasulullah itu kalau ditanya ya begitu. Ada orang miskin tanya, ya Rasulullah itu orang-orang kaya bisa haji, bisa sedekah. Lalu kita yang miskin gimana? Dari Nabi, inna bikuli tasbihatin, sudah. Oke, mau tasbih ya ibadah, mau tahmid ya sudah. Jadi kita harus terbiasa memposisikan seorang muslim semuanya berpotensi ibadah. Ojo pepe sing nyangoni kuwe sing ambek berangkat sampean ngelem. Wal hajjul mabrur ya salah jazaa'un apa? Lah nek masalah hajjul mabrur ya salah jazaa'un jannah mangko la ilaha illallah ya kolal jannah padha luwe murah malah luwe apa? Lho, iku hadis BRI. Lho kula biasa lho ngomongin di depan jamaah haji. Sing haji kula omongi, enake kramat kan yo ora gelo lha. Sing haji kula omongi panjang wonten hadis al hajjul mabrur salahu jazaa'un ilal jannah. Tapi ge wonten hadis mangko la ilaha illallah ya kolal jannah.
Jadi kudu jelas. Paham ya? Lah wong larat sing teng mriki sedanten wis sekolah la ilaha illallah kabeh. Ya gak kolal dan padha. Lha soal mesti dhuwit sampean mati, kula janji. Kula terpati. Tapi ora perlu buat tani iki biasa mawon. Jadi kalau dia nak haji ke cerita, pulau ini berhubung teng pondok ibadah pulau mulang, jadi ibadah haji ibadah pulau toa. Selesai. Jadi jelas. Jangan katakan kalau sekarang saya ada haji tidak ibadah. Ini ibadahku yang mulang. Yatlu alaihim ayatika yu alimul kitab napa? Wa hikmah. Lha kula niku takoki santri-santri kula teng Mekah. Niku kula toa dibajuri. Kula namung pisan to. Santri-santri kula Gus, mboten umrah malih ta apa malih. Campur ulang bukan toh. Kalau ada betul kitab Bukhari tenan nih. Akhirnya murid-murid Sayyidina Muhammad tak kata ngirian ngaji kula. Dia pun kes ngaji Bukhari mon bedanya ngaji. Jadi kalau dengar dulu ngaji Bukhari itu begini kata ini ngaji. Tapi rasanya gitu karuan ngaji ulama. Kulo itu perkara utang jasa. Islam nyebar teng timur teng putih Eropa timur. Niku baru kaya sahabat sing boten enak awak balik teng Mergo jare aku balik nang Mekah iku wis santai, mergo Mekah wis Islam kabeh, paling banter aku nikmati tawaf. Sementara aku ning kene iso nyebarno napa? Niku baru kaya termasuk tok Imam Bukhari, tok Samarqandi, bapake sinten Sunan Jogja dan Gujarat di India, sesuai Temangkang Tupak. Terus lahir Sunan-Gunang di murid kali Joko, Temangkang kok Yogyo, Kedawen, kok tuh Joko tingkir barang niku jadi sampean-sampean iki. Tapi ku baru kayak sahabat sing mboten toh. Paham ya? Bukti nyata ngoten nggih. Kalau tidak saking tuanya, enggak mungkin ketika Uni Soviet bubar langsung jadi negara apa? Islam. Saking tuanya sehingga Islam sudah mendarah apa bener. Nah Islam anyaran ra mungkin duwe nyali ge negara mboten mungkin. Iya to nggih. Malah nek kula nyuwun nggih nek sing video-video nek haji monggo, tapi ora usah didramatisir. Kiai ini ora usah dalil berlebihan. Fadilah haji ngene-ngene dosa apa di sepuro dosa. Nah masalah dosa di sepuro hadis ora iku to. Wong sing lucu ya dosane di sepuro. Akeh riwayat hadis wong sing mlaku ning masjid niate salat tok ya dosane di sepuro. Ora hadis tok. Wah tak instruksi tenan ana kiai pidato nglepas haji berlebihan tak instruksi tenan. Nek kula rawani tenan. Wah ngadepi kula rawani tenan. Oh mboten wani. Apa meriang to. Oh buat wani, orang yang rawani, tak jamin. Nah dia ini singkat lepas buatan wani, orang kalau masih buatan. Ini mau kes, kalau pidato ini kan, gelem pidato itu yang mau. Kita udah buatan kapal, nggak di sana kita belum. Ya, senengannya belum. Ya mah kan dia yang pikir belum, awas kena pidato nggak kasih berlebihan. Coba ya kita ini goyang aktif. Dari awal haji kan nomor 5. Yang pertama syahadat, sholat, zakat. Dan mayoritas umat Islam itu melakukan yang nomor 1, nomor 2. Yaitu syahadat sampai sholat. Lu nomor 1 loro ora tau mbok elem sundel langit, yang nomor 5 kok mbok elem sundel langit. Itu perkara order tapi piye. Lho nggih to. Ibadah syahadat sholat itu kelas meneh rak nomor 1 loro. Kowe ra iso ngelem, ra iso muncul. Sing ibadah nomor 5 kowe iso muncul. Gara-gara nyoba. Gara-gara order apa? Kalau nak pidato ki kadang ya tak terusno. Namun haji, mudeng Ka'bah niku jenenge tawaf. Mengke tawaf nggih wiridane nggih labbaik Allahumma labbaik la syarika lana apa? Labbaik. Nggih sami jalan wiridane tiyang Islam sing boten keluarga. La ilaha illallah la syarika lah. Nggih sami. Mengke teng Arafah kesunatane nggih istighfar nggih sami. Teng mriki kesunatane napa? Istighfar. Sami. Paham ya? Lho, sampean bajeno. Kok nek gone raudhah kesunatane maca selawat teng mriki kabeh wong Islam nggih kesunatane maca napa? Sampai yang kehilangan duit 30 juta. Misalnya orang Islam di duit 1 juta. Haji 30 juta itu ringan sekali. Lebih berat orang Islam ditetir duit ratau di duit.
Iku rido mek kodok dari pangeran luwe a. Tahu wong ibadah luwe angel ganjarane luwe gede. Lho nggih, kula lah perasaan kok. Kula ngomong kelar haji itu enggak merasa lebih afdal ketimbang wong sing dikedir pangeran melarat tapi tetap nopo sabar. Lho Abdul Qadir tokoh wali. Beliau terhormat, dikenal khalifah. Tapi tetap ngendikan al-faqiru sabir afdal minal ghaniyyin syakir. Wong fakir sing sabar luwih apik timbang wong sugih. Kowe ditebir juga kelar kaji paling banter kehilangan 30 juta, sementara diem 100 juta. Coba kamu ditebir miskin. Mas kuwi bendina ora diblonjo lawang dijejer bojo, wah repote gak karuan ngono. Repote gak karu. Lah kowe nak rido swarga. Paham ya apa? Iku lho biasa ngomong ngoten iki biasa. Jadi nak nolak kaji kula lu sing rumah pidato seneng sing ra kaji dibanding kaji. Wah, wajah wong gitu. Nggih boten maksud kula ben adil. Sing kaji karuan wis sampe entuk nikmat roh Ka'bah, roh Raudha. Kok tambah-tambah? Wong wis berlebihan over mesti napa? Sing sampe entuk nikmat ya seben mampir roh Ka'bah, roh Raudha. Saiki sing ning omah. Sing kire-kire napa? Ya kula jeneng Allah. Kula dipen nggih haji, kapan-kapan nggih. Tapi nggih biasa. Cara ben pamit biasa. Alhamdulillah kula badhe ibadah mulang saniki variasi ibadah napa. Sampai anak melarat ibadah sabar. Nah dituke dekane Mas mau sing ilmu ya mulang. Kula nak mulang ora tau. Itu yang dilupakan umat Islam. Piye wae pertama surat Quran turun, iku allamal insana napa? Malam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sampai akhirnya allamal insan napa malam. Dan Islam abadi sampai sekarang ora barokah kaji, barokah wong mulang. Lho nggih. Orang bisa melogika bahwa Allah itu satu, Tuhan itu satu itu barokah wong mulang. Wong luwih ngagumi teologi Islam timbang Kristen yo barokah wong mulang. Wah kula mbok kuat selama apa yang mulang niku. Kulo fanatik ya. Yo kulo teng pinggire Ka'bah ketemu santri-santri nggih mulang. Mboten wak malih terus. Sampe mulang ketok. Iya. Biar jelas maksudnya. Nggih, sampai saiki ana barokah Islam tenggene Panjalu cara sampeyan iki jare terkenal ya muridé Sayyidina. Ah, murid urusan mulang ta to. Sampai saiki ana kalimat tauhid sampai kok ndi-ndi barokah tiyang napa? Ben sampai ngerti peta napa Mas? Mulane kanjeng Nabi akhirnya haji namun pindah. Dalam riwayat Nabi namun haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi jutaan kali ora. Sandalan-dalan apa mu? Nabi haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi. Kowe iso ngitung jumlah mulangi Nabi. Kalau biasa sih pukul ini dia. Aku alhamdulillah belum mengkaji begitu. Aku malah mulang aku sana yang mulang. Baca aku kayak kue rafadilah haji wak baru kayak mau mulang. Saya kira orang awam roh nak haji orang fadilah. Roh hadis al hajil mabrur kayak lagu jajah hilang. Iku senterang no topon. Senterang no wong mulang apa wong haji? Wong apa? Wong mulang. Mulane fadilah ulama dibanding liyane kok fadilah lintang ambek bumi. Mergo wong mulang ora ono tandine. Mergo pertama sing awal Islam nggih mulang. Nggih sing awal Islam napa? Sahabat tentang Rusia Timur, Eropa Timur, ngantos ke India, ngantos ke Indonesia. Itu baru mulai mulang. Wong diajari tentang kalimat sojo, tentang cara wong Yogyo sekaten sadaden. Itu baru kayak wong mulang napa? Saiki wong mulai lali. Mulane santri-santri sing ngaji kula wis melarat lah mulang. Sampai Nabi dawuh bal niku ani walau ayah wis sitok lah napa? Ulang. Berkemulang ini yang ngawal Islam itu mulang, mboten haji napa? Mulang. Sebab niku Nabi Ibrahim pas badhe wafat niku dongane Rabbana wa'at fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Yatlu alaihim itu maknane napa mulang. Ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki.
Pertama kaji Nabi, jadi Nabi pertama ya kan mulang, ikro kan sinau. Engko nek sinau alamal insan napa? Malam napa? Ya, mulang. Saat ini kiai gara-gara mulang. Kau seneng untuk promosi haji untuk kaji bolak-balik. Padahal kaji 40 dino, gitu. Berarti artinya gak mulang, gitu. Aku lah betul burung tenan. Kalau kalian sebenarnya haji ke paling tak terpisah. Mau masuk video perkara basuri gosok, anak ketasar nonton awan. Nah umroh pada yang riwayat Nabi 4 kali. Tapi 4 kali umroh kan bisa serentak loh. Kue yang Mekah rong dino satu umroh kan 4. Kok mandi rong dino sekiro sakit. Nah enggak dong, mangkane hutan marang Cirona, buah sowak mupeng bariku sopak balik meneh, gudul meneh, balik meneh, gudul meneh. Nek gudul jare itu nantang liwat tope tok cara pegel. Jadi tahalule kok gorak karo. Iya tadi, wali sanu Imron Musa ala Robi. Perkara rambutnya gak ono wis nantang apa? Ngliwatno apa? Payah. Mau ngadu kula, kita tak mangke kita nek mati Islam sakniki baru kaya sahabat. Sing boten purun langsung teng Mekah. Niku kula gadah kitab asli. Kitab sing ditulis oleh ulama-ulama riyen sing nyeritakno dialeke Sayyidina Umar ambek sahabat-sahabat sing dikai fasilitas bikin wasul teng pundi Mekah. Kemudian terus. Mereka tawaf wis tawaf cara haji tauri mriki nang Mekah. Akhirnya baru tenan. Ternyata tak niki joko gede ngerti sejarah malah kagum. Uni Soviet itu kayak apa? Mengkooptasi rakyatnya supaya komunis, supaya ateis. Tapi waktu semono pas pecahnya banyak menjadi negara apa? Itu naruh buaro kayak sahabat. Artinya saking tuanya kan, itu menunjukkan Islamnya saking tuanya sehingga sudah mendarah apa? Begitu juga sahabat yang tinggi, atas yang tinggi, teng kepulauan tinggi nopo pundi. Mulane ketika Laksamana Senggu nyamarno Islami, bareng lepas ke pemerintahan Cina untuk tugas ekspedisi ngetokno apa? Islam. Sering gawe masjid Sampokong tengene Semarang tembuti-pundi. Niku bukti bahwa Islam tembuti saking kuali mendarah-mendaki. Sudah dikooptasi oleh negara, kena sistem militer yang enggak boleh ngetokno Islam, tetap aja darah dagingnya apa? Islam. Ketika ada kesempatan keluar, ketok asline rupa-rupane dakwah apa? Islam. Akhirnya Senggu ora sida nyebar napa kerajaan Cina malah ning ndi dakwah napa Islam. Niku nunjukno malah ning ngendikane sinten sing terkenal Waraqah bin Naufal, dia adalah penulis Taurat, penulis Injil. Ciri utama iman itu tidak bisa mati. Cek kowe dino ping 100, cek dadi tukang komunis cara lahir ping 100, iman itu tidak bisa hilang. Mulane mahasiswa sing sekuler urip ning Amerika, sing mahasiswa ini di Amerika, ya tetep Islam, ya ora tau sholat, ya tetep Islam. Paham? Tidak ke masjid ya tetep seneng. Wong kerusuhan sing tenggene Lampung wonten sing tonton kula ning ngene kapal. Lah kira tau sholat, ada orang nyek sholat ra trimo. Lho kula ora tau sholat, terus orang nyek sholat jo. Wong dina ping 100 nek ana wong ngising ning masjid ya dijotos tenan. Lha iku ciri utama iman, paham ya? Lagi rasa khawatir, iman rasa khawatir. Buat orang itu kalau kaya apa, itu asal dua iman tetap memperjuangkan apa? Islam. Ya buktinya mahasiswa. Mahasiswa itu banyak cara berpikir sekuler modern. Kuliah di Amerika itu tetap Islam. Ini Australia itu tetap Islam. Malah juga masjid. Paham ya? Nah itu pula yang dialami Cenggu. Dia itu kena kooptasi militer, punya adat dinas. Tapi ketika di ruang gerak dakwah, ketika keluar, ngetokno apa? Islam. Banyak cerita-cerita begitu. Lainnya Dawes yang terkenal bahasa Arab. Wa kadzalikal iman khina tukhalitu basasatuhu al-qulub. Begitu juga iman. Kalau sudah menyatu dengan hati itu tidak akan hilang. Lainnya kira usahanya Islam sing pornografi, pornoaksi. Sing pornografi udah, blogger udah, kok sarang. Tapi imane ijek melani umroh kon dadi donatur para kafir yo gelem. Umpamane ijek iman, tidak napa? Banyak artis sekarang jadi donatur masjid, donatur pondok pesantren.
Baru kae blogger dia duit go infak. Sing diinfaki pondok-pondok napa? Pesantren. Mulane malaikate yo posi. Ya tapi itu iman. Ciri utama iman memang begitu. Dia tidak bisa hilang, tidak bisa apa? Hilang. Mana jogeman nek wong samping fasik. Nek ora tak cara jenengan artis sing blogger piye? Ya blogger haram jelas. Terus blogger. Tapi mau masalah ya. Bisa. Mulai ada catatannya dewe-dewe lah, bukan ada catatannya apa? Lendan, kalau kamu meyakini nak blogger itu haram dan ditulis haram, kamu juga harus meyakini saat sholat ditulis baik, itu adil. Paham ya? Jangan kamu terus model kebencian, pas blogger kok hukumnya haram, pas sholat itu berarti adil. Wong Quran jelas sama ya ama miskola zaratin khaira ya roh, miskola zaratin sarron nggih napa? Ya roh jelas ana caratane dhewe. Pas jajan ning kafe nek 1 juta ya haram. Mau jajan nek 1 juta ambek nyabu, tapi pas dadi donatur 1 juta yo ganjaran wong pas ngamal. Buat ini karena sudah menjadi penyakit. Sekarang umat Islam itu yang sok suci itu mengkambing-hitamkan kelompok lain hanya karena beda perilaku. Nah, kalau bisa ana pengira. Mulai kadang maca Quran bulan belen. Quran dhewe nak nerangno ilah, summa ila rabbihim marji'uhum fa yunabbi'uhum bima kanu napa yamal. Pada akhirnya hanya Allah sendiri sing iso nyeritakno hitung-hitungane ngamal. Skore akeh niku pengiran tok sing pirsa. Summa yunabbi'uhum bima kanu yamal. Tapi kenapa kita sebagai manusia memaksakan melok ngitung? Melok apa? Mungkin ora pengiran, sampai melok apa? Tapi ayatnya jelas, cuma ilawo imarjuhum, bayunabjuhum dimakanu. Ya. Aturan ini jelas, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran gitu apa? Coba sekarang masjid-masjid di Jakarta itu donatur sapa para artis atau para setengah koruptor. Ya setengah, tenaga resminya kan gak korupsi. Sing korupsi kan tak bekane mulai apa setengah. Kowe ra iso darani koruptor tulen, tapi gaji resmi kok darani korupsi. Mana ngukumi wong sing apik to. Lho nggih to, koruptor itu hanya setengah karena dia juga punya gaji nopo? Sing gaji resmi korupsi nopo boten? Boten to. Sing sabetan nopo? Korupsi. Mulane kula darani wong setengah pasir. Kaya kula kan darani aku dhewe setengah kiai. Maksudnya pokoke setengah-setengah itu normal. Lho itu istilah yang asli teng Quran ngoten nggih. Kelompok itu 3. Sama akal Quran istilah tabikum bil khairati billah. Wa minhum muqtasid. Muqtasid wong sing tengah-tengah. Di setengah. Mujahadan yo melok kok ngarep. Engko ana konser nggih napa? Itu wong setengah. Wong napa? Setengah. Pas ngaji semangat ana konser nggih napa? Pas lho kita gedhe lho para musik kita gedhe. Nyatane cantor saiki repot. Jak wiridan kene la ilaha kita gedhe kok perlu musik iki napa? Kita. Ora kuyai Salman masyaallah alhamdulillah sowan kiai lho ketemu pacare muni masyaallah. Lalu ini disebut negara Quran napa? Ana gene surat Tobat mungkin sesuatu konten wa qaruna atarafu bi dzunubihim qalatu amalan sholihan wa aqarana wa sayya. Zaman akhir wong mesti ngoten, qalatu amalan sholihan wa aqarana wa sayya. Campur aduk antarane amal apik ambek amal. Wong campur aduk. Kok sampeyan ngene wong saleh-saleh. Donatur itu buat zaman gempa. Wong Amerika, wong blogger sing roh. Mbok bogo iki. Sing roh yo. Tapi semua tidak mati ngoten mawon nek oleh pengiran ora wis bar. Boten kula niku setuju mek teori kula piantah masalah niku kudu jelas. Khalaqu amalan sholihan wa aqrana sayya. Terusane ayat itu memberi harapan asallahu ayatuba napa alaihi. Muga-muga tetap diparingi tobat. Kenapa Tuhan cerita tetap diparingi tobat? Mergo nak apik ditulis 10. Nak elek ditulis cita. Berarti nak kowe ngamalan 50 iku apik, 50 ping 10 500. Sing 50 elek tetap elek. Berarti 500 banding 50. Paham ya? Jadi skore cek apik. Lha iki ngoten.
Paham? Nyatanya artis-artis kacau lah sing tuwek tobat. Itu tobatnya tenanan. Kalau namun cerita supaya sampean tidak punya tradisi suudzon be wong mukmin, suudzon be iman. Nggih, suudzon be napa? Iman itu penting. Pun ngandel kulo. Kulo bolak-balik ngelingno para kiai, nggih teng awak kula piyambak. Kowe dadi kiai mulai gayek nganti mati, iku urung mesti iso Islamno wong. Kadang ana cah mahasiswa salah pacaran yo Kristen malah iso Islamno. Wong pacaran salah ta salah? Salah. Tapi akeh bocah mahasiswa pacaran pacare masuk Islam. Padahal kene sing nyai puluhan tahun ora tau Islamno wong. Wong pangeran kok warai. Kalau balik, gue nyai 10 tahun, ngurung mesti duwe skor, duwe reputasi Islamno. Ana bocah pacaran keliru, pacaran keliru. Paham ya? Kadang iso Islamno pacaran. Mulane ya dimaya sak Nabi wong lek salah kamnal amri deun. Ayatul balihim au yu'ad. Itu banyak kasus-kasus begitu. Wasi ku isane tobat malah sak utek mateni saya nopo. Mulai kita soleh, hubungan kita dengan pengiran pun ngandel kula. Sampai soleh ora usah kecewa. Kita soleh mergo golek ridane Allah. Ora usah kowe badeng-badeng ngomong liya. Nah ngono ora enak sing nakal Gus mbok terus tobat. Wis tau nakal tetep tobat. Aku soleh kok ora gedon kesel. Oh soleh kok kesel. Soleh kok nyesal. Soleh kan apa? Nyesal. Ora usah nyesal. Tapi yo Allah tetap kei hak tobat, nampa tobaté tiang-tiang sing kok kula utang jasa tenan. Ambek soleh-soleh sing ngeten iki sing setengah dolen. Napa malih tak mangke? Islam wonten teng Jerman nggih baru kaya mahasiswa sing kuliah teng Jerman, teng Amerika, teng Australia. Iku ora yo Islami tambah mahasiswa, tapi imane ora ilang. Mergo do gawa napa? Islam. Teng pedalaman Irian Jaya, sing gawa Islam yo trimo dokter tugas. Islam ilmu iso salat tok macane Fatihah bener Bu. Tapi nyatane yo tetep Islam digawa teng pundi? Mulane ngendikane hikam sing aran hikam. Umpama imane wong mukmin iku ditimbang, imane tok ora usah saleh, imane tok ora usah napa? Saleh. Iku wis ndadekno nure padha mek langit bumi. Mulane Nabi ngendikan somben syafaat kuwi kanggo wong sing fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Mulane sakniki ketok bener dhewe Nabi napa somben termasuk sing tak syafaati wong sing ning atine muk sawiji sawi misqalu habbati khardalin. Nanti kira bahas syafaatku itu berhak kanggo wong sing ning atine muk ana biji cilik sangka napa? Iman. Mergo iman iki penting. Wes sampeyan saiki tak takoni. Niki ben sampeyan percaya mbek teori iki. Ning terminal misale wong ora salat kabeh, tapi Islam kabeh ora salat kabeh. Sebagian misale wong nakal lonceng. Kowe wani salat ning terminal baru kayak Islam. Artinya begini, mereka meskipun orang nakal, orang salat itu gak janggal. Pancen Islam ngomong salat, cuma aku urung. Jadi kowe pede salat mergo yakin, nek wong sing nakal iki nek soal salat ra masalah kowe yakin. Coba kalau mereka itu orang-orang yang ora duwe iman, nak wong salat disadui. Paham ya? Mulane ning gone Quran ana masalah kafir diterusno wa saddu an sabilillah. Niku sirine kenapa orang-orang kafir itu dianggap wa saddu an sabilillah yang menghalangi karena orang yang punya iman tentu tidak akan menghalangi an sabilillah. Meskipun dia sendiri tidak salah. Jadi saya alhamdulillah, teng Australia, teng Inggris, teng putih-putih bawaannya mahasiswa peneliti. Ini kok Islam teng putih, termasuk teng Swedia. Swedia wonten Islam kebenaran sing ana mahasiswa Ahmadiyah. Jadi teng Swedia anak-anak Islam napa? Ahmadiyah. Untung ra Indonesia agak kena SKB. Betul kena napa? Tapi Islam teng Swedia niku sing digawa dalan napa? Ahmadiyah. Betul kena SKB untuk mereka. Orang kena surat keputusan Allah. Ya lumayan pokok Islam urutannya. Wong sahabatnya Ahmadiyah kan telu toh. Itu kan dikurangi kita kan bar sebenarnya. Mun kau terpakai ini. Inna ma sodaqatan sine uti sodaqatul fuqara. Iku kedue pira-pira wong sing fakir.
Ai zakawatu tegese te boro-boro zakat tu masrufatun iku den kena oleh fuqara. Alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu sapa fuqara. Mak ing perkara ya kok kang tumiba apa mawaki ane nggon kecukupan ning kifayatin saking kecukupane fuqara. Wa masakin lan pira-pira miskin alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu sapa masakin mak ing perkara yakti kang nyukupi apa mah ing masakin. Wal amilina alaiha lan panitia alaiha atas zakat iso takut minjab ben saking wong sing tukang narik wa qatimin lan tukang bagi wa katibin lan tukang nulis wa hasyir lan tukang koordinasi tukang giring lan tukang cara saniki tukang koordinasi wal muallafati qulubum lan wong sing ijek perlu dirayu di seneng-seneng atine supaya liuslimu supaya Islam sapa muallafat di zakat dikene dina kok nek menawa bar di zakat gelem napa Islam tapi nek gagem ngenyak ya malah ruwet. Au yak buta supaya tetap apa Islamu Islami mu'alafah kata soal yang dilampaikan ke Nabi senangnya kaji Nabi perkara dikai duwe ya kudu dikai ben seneng terus nah seneng terus ben Islam terus au yusli malto supaya Islam sapa muzaro sapa mitrane wong jadi misalnya ngeten dene tokoh berpengaruh misalnya ketua suku ning Irian Jaya tak kei duwe wah ketua suku ning Islam mak liyane kata sapa Islam ini awis lima nopo nudaro utawa awya zubu anil muslimin. Karena fakir kan betul nanti ini macam hukum tafsir. Utawa fungsine wong iku ngantisipasi utawa jadi keamanane wong Islam. Jadi oleh zakat yang preman nih, dibang rusak wong Islam atau suap dan rusak nopo Islam. Awya zubu anil muslimin. Misalnya sampai di Jakarta, gak apa-apa, ono sing terkenal preman sopo, jadi Hercules cek sopo, rusak kasih, ben rusak nopo. Jadi kita nopo keterangan ini awya jubu anil muslimin atau orang-orang yang fungsinya itu melindungi wong Islam. Ini nak zaman Sayyid Zainal Abidin itu maknanya preman, maknanya nopo. Di angsal zakat dikena preman angsal, ben ora gagu wong. Wong ora rasane tenan. Kulo nu teng omah, sak niki nu sering ngekek dhuwit preman. Nggih kadang dilori nggih tiyang. Gus preman mbok kei dhuwit. Aku iku kiai, di santri putri, di santri macam-macam. Ya akibatnya enak. Bocah-bocah putri sing santri kula mboten diganggu. Mboten napa? Diganggu. Jadi paham ini wonten keterangane saking kitab ya. Oleh zakat teng preman. Niate cara niki yoga tetap bisa. Ini awal zubu anil muslim. Jadi benar salah kaprah. Jadi angsal zakat tenggene wong ben Islam, utawa Islami ben tetep, utawa awis lima nundara utawa dianggap untuk iso nggo pengaruh teng Islam, utawa wong-wong sing iso ngamanno Islam. Misalnya kasus preman atau kan, misalnya sampean duwe pondok, kadang santrimu teko dalu-dalu. Ning perapatan kan biasanya akeh wong nakal-nakal. Itu kalau hubungan dengan kiainya baik secara sosial, kan nanti secara sosial pula dia tidak mengganggu sana. Itu dulu yang dilakukan butuhnya Kanjeng Nabi Sayyid Sinten Zainal Abidin. Sayyid Zainal Abidin dulu itu senang sedekah dari tiang-tiang penyair. Padahal penyair ya tukang kaspo, tukang bladus. Jenenge penyair tukang nopo. Ini ketika ditanya, ya Sayyid Zainal Abidin, kenapa orang-orang kayak gitu kamu kasih uang? Dawe Sayyid Zainal Abidin, wa khairul mal ma'u qiyadil arab. Ya, wa khairul mal ma'u qiyadil arab. Api-api dhuwit sing nggo jaga gengsi, jaga harga. Penyair iku nak ra mbok kei dhuwit. Engko darani sujud iku yo nglati tekel. Tapi berhubung tidak kei dhuwit iso melong sujud. Betapa indahnya pemandangan itu ketika melihat orang-orang merunduk kepada Tuhannya. Padahal dicek ngomong wong-wong karepe piye, tekel dikeleh. Lho ini kalau kita tenang, ini termasuk pinter, maksudnya termasuk pinter, memasukkan oleh zakat au yazudu anil muslim. Jadi boleh sama kulaka boleh. Kulaka itu mitra. Misalnya begini ya, yang kayak kasus Palestina itu. Palestina itu kan ngadepi Israel. Israel mitranya Amerika. Maka Palestina zaman Yasir Arafat mitraan sama Uni Eropa. Berarti kan secara teori keuangan Palestina misalnya kan sering untuk menjamu tamu-tamu dari Eropa. Padahal mereka jelas kafir. Tapi karena Palestina dekat dengan Eropa, Israel tidak bisa sewenang-wenang. Karena ada mitra non-Muslim yang juga kuat. Paham? Itu berarti kan
fungsi menjamu orang Eropa yang kafir, tapi demi mengamankan orang Islam. Itu jenis awal zubu anil apa? Muslimin. Jelas ya, satu samangnya masalah zakat fleksibel. Tapi masalahnya jumlah duit itu juga zakat mesti ide. Bagian tanggane tok kan. Iku sing lagi ra sida kabeh. Buatan tapi ini jelas nih kan jelas ya. Lius limo gitu nih tunggal. Lius limo sesuai Islam. Awal buta Islam muhum kalian ya. Awal lima nuzaro muhum tiga. Awal zubu anil muslimin. Itu termasuk kasus Palestina lah, kasus Palestina itu kan karena Israel temannya Amerika, orang Palestina itu dulu zaman Arafat temannya di Eropa. Kasus Irak sekarang koalisi dengan Amerika. Iran karena mengkayakan uranium dekat dengan Rusia. Nah, sekarang misalnya keuangan Iran itu kan sering digojamu tamu dari Rusia. Tapi karena dekat dengan Rusia, Amerika tidak bisa nah, itu yang masuk awal zubu anil muslimin. Paham ya? Awal zubu apa? Anil muslimin. Ini jelas ya. Mana pentingnya ngaji ini gitu. Jadi ilmu sing aneh-aneh bener kotok teman-teman. Betul ya. Lho kula maca lho kitabe boten kula lho. Niku wonten kitab iki terus liyas limu awal zubu napa? Islamuhum awal musliman napa? Nuzarohum awal zubu napa? Ada muslimin. Aksa menunai bentuk mu'alaf ayu macam-macam. Wal awal wal akhir layu toyani al yauma inkasafi. Bergol ijil Islam. Berarti nak durunge ana ijil Islam diangsal. Bihilafil akhirah ini. Kelawan berbadane akhir loro. Layu toyani mengko den paringi sapa akhirane ala-so. Wa firqab lan ing dalem memperdekakan budak fakir rikop ilmu katabin walau minum wong sing akeh utange ahli den. Tegese wong sing akeh utange perlu dizakati. Syaratnya ini saja ini digori maksiatin. Ora utang sing digo selingkuh, ini ora usah dizakati. Au tabu tawa wis tobat, tapi nek duwe tobat ya ora dizakati. Bar tobat wis kere wali lagu napa? Wafaun lan ora kudu wong akeh wafaun dewe sing digo bayar. Utawa aul islahi zatil baini, utawa dene utang krana dadi juru jamek. Niku termasuk oleh napa? Jadi Yusuf kalah ini oleh dizakati, mergo tukang gawe napa? Walau agnia, senajan to wong napa? Juga. Jadi tukang pendamai niku senajan to juga antal napa? Dizakati. Padahal tukang tukaran wong marah. Wong satu gampang napa? Tukang. Wong ra duwe gampang emosi. Jadi berarti ngeten sing tukaran dizakati atas nama melarat. Sing misah juga lah ya apa? Dizakati ini. Awli islahi dzatil baini walau admiya senajan wong napa juga. Wa fi sabilillah wong sing berjuang alqa wina bidia sing berjuang tenanan liman lafe lagu sing ora digaji walau admiya. Senajan juga. Mulane teng adat Jawa pinter. Kiai-kiai juga lan untuk napa? Zakat. Yo gelem hukume mbok. Wis jelas wae. Pancen angsal mergo walau napa? Admiya. Jadi wong sing fungsine jihad itu tenaga juga asal napa? Nampa zakat. Ya asal mentolo napa beras 3 kilo. Wa prisabil lan wong sing ning tengah dalan musafir. Ayo wong kote tegese wong sing kentean sangu ki safari. Ora sekedar musafir, mosok lunga nggo BMW bisa ganti. Faridotan utawi kelawan dadi ketentuan nusibah bisilil muqaddar. Utai zakat kabeh diwajibno minallah wa alimun bi qalbi hakimun tadating bijak bisun. Fala juzu ora ana apa surga nasaruna zakat dewi haula. Wala manusia tenan ora berak apa nyegah siji kelompok minum saking samania. Ida wujidan alikane den bedhoi sapa sinten. Fakti wal imam membagi zakat sapa imam alim ala tawa ing atase pote. Niki kula terangno terutama teng adat NU. Adat santri kadang salah. Zakat niku kesunatane digekno imam. Niki rungokno. Zakat iku saene ora isah mbok kekno wong melarat langsung. Nah saged rungokno malih. Kesunatane zakat ku apik liwat panitia masjid. Jadi nak dikekno langsung ora pati sunah, ora pati napa? Kesunatane zakat nak saged ana panitia masjid utawi imam. Sebab niku termasuk amilin, termasuk napa? Amilin. Niku ngendikane ulama-ulama termasuk Yusuf Qardawi. Ben sing nampa iku ora jelas sing ngekeki sehingga harga dirinya terjaga.
Gampangane penerima rapati ngrasa utang jasa. Zakat itu senajan to wajib, sing nampa ra tetep matur nuwun eling terus. Paham ya? Lah ben rapati matur nuwun. Niku didakokne masjid kan gak jelas oleh sapa. Kan saged mawon to misale rugen tak urip-uripe menengan mbek Mustofa. Mustofa kere wong dizakati musuhe tersinggung. Paham ya? Sebab itu kesunatan zakat dibagi imam atau amil. Ben penerima ora utang jasa mbek pemberi. Niku ngendikane ulama-ulama Pak Boten kula. Mulane ana amilin. Jadi nggih paham ya, dados kesunatan zakat itu nak saged dilebur dulu ini bisa disitok di masjid. Ben pihak penerima tidak nemen-nemen matur nuwune, berapa sing ngrasa utang napa? Angsal. Kulo ngambil zakat separuh tak suka noteng masjid, separuh tak kena langsung. Mergo nak sing akrab tenan misale cah dalem dorong nang adat kiai cah dalem kuwi ketika langsung malah tersinggung. Jadi wong macam-macam, mau ketika langsung tersinggung, orang nanti ora malah apa? Ngadepi wong akeh macam-macam. Nggih lho kata santri nek dikai kiai langsung kan seneng. Tapi nek dikai wong rapati salat. Sing kasus ning kampung kan katanya ngoten, santri salat rapati di duwe. Sing rapati salat bengak-bengok ning dalan duwe. Lah iki wong rapati salat zakati mbek sing tukang salat. Iku sama napa sama? Ya padha sing kakokan cekak pegawai bank juga zakat. Sing amen brukut kere untuk zakat. Lho ora langsung tak takil. Wong kakokan cekak blodor zakati wong dilba takil apa boten? Sakit paham ya? Mulane kesunatane ketika ulama biar psikologi itu tidak ada, kesunatane zakat semuanya dikasihkan panitia. Biar para mustahik menerimanya dari panitia. Berarti kan bosan ketok pemberinya, paham ya? Pemberinya juga tidak bisa besar kepala. Itu kejadiannya sering ngoten. Misalnya wonten tiyang nasional biasa pakaian blodor, sugih. Lalah zakat gelem. Sing larat misalnya santri soleh, imam masjid lunak dicegat ning dalan, bangun sewu iki zakate. Kan bisa hakim, napa? Mulane Sukordowi termasuk pengarang spesifik tentang zakat dengan karya terkenal Fiqhul Zakat. Itu kan panduannya dipakai basis Jakarta. Nggih, sinten zaman era sinten? Sutioso. Niku memberi saran ketika mensarai wal amilina sebaiknya para muzaki itu dikasihkan apa? Panitia supaya penerima tidak terganggu harga diri. Kok sering aku sing ngoten niku. Mustahike wong saleh sing wajib zakat ora pati saleh. Ayo sakake to nek nampa wong saleh tangane ning ngisor sing ora pati saleh. Niku. Ayo malah mulane pentingnya apa wal amilina alaiha. Jadi dibutuhkan panitia itu selain efektivitas dan koordinasi juga menjaga harga apa? Harga diri. Fayak tinggal imam. Lah ini kita beri keterangannya kan jelas. Fayak tinggal imam bukan muzaki ya. Yang beri takbir fayak tinggal imam. Mongko bagi ya ing zakat sapa alimamu napa? Imam. Jadi tidak muzaki tapi napa? Imam, atau kalau imam kan tidak mungkin, berarti panitia. Imam loh, fayak singwal imam alaihim alat sama. Walau ulan ibu berhak ke imam nafdiru badi ahad disinti utawi ngakehno bagian individu bagian ala batin. Wafat lan maidayo pak lamu-lamu ditasdikroki aprodi. Yang wajibnya ngeratani personale mustahiku zakat. Lakin layak dibu tetapi ora wajib ala soibil mal. Apa tasbih ala sayyidil mal idza qasama alkani bagi sayyidul malik usri krana angele ikilah istiqrar. Layaki balik cukup kok itu salah satu ngekei wong telu mingkuli sinfin. Jadi minimal setiap kelompok ada 3 yang mewakili. Walakin lan ora cukup podunah sak sore salasa. Kama apa sedusi watul jami. Wa bayan lan jelasno apa sunnatu sunnah. Anasarfal mu'taminha. Tak temne syaratnya wong sing dikai zakat iku al-Islam iku Islam. Wala yakuna lan ento ora ana sapa al-mu'tamin sing mustahik. Hashimi yang iku bangsa Hashimi wala mutalibi lan ora bangsa napa? Mutalibi.
sing glecak.